дац, цул а дан ма дара алар гӀоле ду, вай ала деза, цаьрга алийта а деза. Вай первую очередь олуш дац, вешкара делларг дац, Далла кхара тхоьгара дац. ХӀара тхоьгара делларг нисдан гӀерташ къахьоьгуш ду, Дала мукъ лахь, нис а дийр ду, аьллачохь довш ду вай, цаьрга и оправданеш еттийта а ца еза цхьанний хӀуманна тӀехь. Суна иштта го-кх, баркалла шуна ладогӀарна. Ту эзаршкахь нах охьа а бохкий, нахал хьалхе бераш хӀаллакбой, церан зударий, церан тӀаьхье хӀаллакбой. АллахӀан лаам буй, АллахӀан лиъна хилла иштта волу, шайн чу боьду дӀа ма буй хӀара. Цхьа самый неприятный хӀума хӀун ду эца, и вайн действительно хаа хууш, тахана и зударий хьийзош бу, и зударий цигара хьабало хӀорш арабевлла, дац шаьш дӀа а бахийтина кхеран кӀентий. Юха и зударий цигара дац чуьра арабахий, кхидерг дай, кхидерг дай, цхьа движение йоккхуш бац уьш, цхьа хӀумма кегош бац уьш, я кего дагахь бац, цаьрга кегаде олуш стаг а вац. И цаьрга кегаде олуш, и изначально работодатель валахьара кегор дара цара иза. Но факт другой, вайн хаа деза-кх. Кхана Ӏуьйранна и бераш дац, вайна хьадалор долуш ма ду, вай республике хьа а далийна дац, и къотӀалгӀа дина долу бераш дац, и вай культура юха а бехйийр ма ю цара. Юха вай ма ду уьш бохуш дац, вай нохчий ма бу уьш бохуш дац, иштта чубалор ма бу цара дац. И хаа деза вайна, хӀума дац, и цхьа мелла лардала деза вай, цхьа къотӀалгӀа йина йолу хӀумаш яц, хьа а ялийна, юха хӀинца Сирера мичара ю а ца хууш, хӀара хӀумаш догӀу заранее дац, лоьхуш ма-дийццара дац, шайн дамаш а дина, хьа а балийна дац, дӀа чу а хаийна, целый культура дӀайоккхуш ма ю эца, наха дац, вайгара дац, хӀу, чохь а меттиг йоцуш шорта бу-кх вай нохчий. Дера бу-кх, а хӀорш хьа а балийна, кхана а дац, хӀу вай тӀе ца эцча дац, хӀара мусульманский государство шорта яцара царна. Аса Россияхь ма яра и шорта дац, Татарстан кхиэг, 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 кхиэг. Действительно, дац, не то что оккупация йина вайн, дац. Оккупация культура йина, мел долу хӀума йина, оккупация йина, дац, полностью, дац, буххара дуьйна дӀа, дац, на уничтожение догӀуьйтуш ма ду вай. Кхана Ӏуьйранна дац, нохчий аьлча, да, какой нохчий, мусульман бохуш. ХӀинца тахана муха ду вай, а? Тахана вайн, вай цӀахь далахь, Европехь далахь, хьовсийша внимательно, нохчий цӀе йолуш кӀант, йоӀ, вайн наггахь бен хаа а ца ло. Уьш нохчий бу бац муха хуур ду? Мухьаммади, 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 хӀунда дина, хӀунда шайга Ӏаьрбой цӀераш ю, уьш нохчий бу бац хьанна хуур ду? Муьлхачу государствехь хуур ду, муьлхачу нацина хуур ду вай нохчий наци юй, а? Тахана а ма яц иза. Тахана а ма дац вайгахь и нохчий цӀераш ма яц вай бераш тохкуш йолу цӀераш шайга шуна хаа ма хаьа иза, ца хууш ма дац шу. А? И тахана дӀаяьккхина ма ю вайгара и, дац? Вешан нохчий цӀе а йоцуш долу бер, и кхана Ӏуьйранна нохчий ду муха бохур ду иза, дац? Я нахана хуур ду иза, хуур ма дац иза. Дера хуур дац, соьга хаьттича, дац. ХӀинца йиший, веший, берий, бераш, церан берий, бераш дац уьш, баккхий нах а бу уьш, дац. И телефон чӀогӀа маццана хьайн нохчий цӀераш даьхна, нохчий, хьан вала, хьан хуьйийта дац, хӀара бусулба цӀе хила еза бохуш дац, суна дуьхьал а деш дац. Дала мукъалахь хир ду сайн бераш дац, сан берашна-м тохкур яц, хьуна цара цхьамме дац нохчий цӀе йоцург дац, сох жимма дог лозучу неӀан туьллур яц хьуна цара, аса бераш дац нохчий цӀе йоцург. Ахьа элар хӀинца, хьоьл хьалха вай цхьана шина ваша элар, иштта хьакхийлур бу цигара Ӏарбошех дина бераш цӀа далор ду. Хьуна дагадаа деза, цхьа пару лет назад цхьа чӀогӀа, хӀун олу цунах, цхьа проект яра, аэропорт Северный встречать деш, дуьхьал баьхкина нана шен йоӀ встречать деш, и кеман чуьра охьабуссучу хенахь, ши-кхо бер, диъ бер долуш, кегий зудабераш дара цӀа долуш, цӀа дерзина, Рамзанас цхьа нах бохуьйту. Шорта хьан цӀа берзира цара. И бераш уже Ӏарбо дина бераш уже хьакхуьйлуш ду хьуна, хьакхехьна а ду хьуна уже цӀахь. Цундела хьайн паргӀат хила хьо. Кхин а хьан тӀекхоьхьур болуш бу хьуна. И цӀий бехдан дуй, нохчий цӀий бехдан хьакхуьйлуш бу. Эцунна еш программа а ю. Может, они вначале не понимали этого, но таханлерчу дийнахь уже Иштта целая программа хуьлуш ю хьуна цунах. Это всё неспроста, то, что им дома строят, дают. Хьайн нохчех къа хета, арабох ца хьийсаш, къа Палестинера дуьйна уьш хьа ца бийла, хьа ца кхуьйлуш. ХӀокхуза цӀахь бу шуна и цӀенош доцуш, чубо бен боцуш, Ӏаш нах, гӀийла миска бохкуш. Царна дегӀо. Газах декхар дерг отключать ца еш, свет декхар дерг отключать ца еш, эцу фондера делахь, кхечанхьара делахь, и декхарш царна тӀера дӀа а дохуш, эцу нахана болх бан меттиг луш. Эцуьнга хьажа веза, шен къоме хьажа веза, хӀинца паччахь ала, я не люблю, хӀинца куьйгалхо, любой пачхьалкхехь муха хила веза, хаьий хьуна? ХӀинца хьо хьайн доьзалца, хьайн чуьрачаьрца, хьайн гергарчу нахаца муха ву царна сагатдеш? Церан тӀейоха, йовха хӀума хила, йовха яа хӀума хилийта, тхов хилийта, чубо бен хилийта. Иштта хӀора, каждый гражданин нашей республики должен быть тебе как твой родной брат, как твой сын, как твоя дочь. Иштта хьажа веза хьо хьайн къоме, хьайн чуьрачаьрга хьо муха хьожу, иштта. Уьш а бу хьан чуьрнаш. Это тоже твоя семья. Каждый чеченец — это член твоей семьи. Это я говорю про руководителя республики. Иштта отношение хуьлий, хьо дукха а везар ву хьуна, куьйгаш тӀе виллина лелор ву хьуна хьан къомо, потому что хьо действительно хьайн къоман сагатдеш, хьайн къоман дола деш хьо хилча, хьо дукха а везар ву. Везар вац, харцонаш лелоеш, гӀаьскхашна подаркаш еш, кхечахьара Ӏарбой хьан чу бала беш. Сперва надо у себя порядок навести, порядок бохург ду, чтоб не было голодных, холодных, и у всех чтоб была крыша над головой и работа, чтобы они могли работать, платить налоги, и чтоб им не надо было концы с концами сводить. ХӀара дуьне мел доккха ду, хӀокху дуьнен чохь шорта пачхьалкхаш ю-кх, они, люди работают, и Европа хьаэца, они работают, они знают, уверенно смотрят в завтрашний день, потому что его зарплата ему хватит и налоги оплатить, и одеться, и обуться, коммуналку, всё заплатить, и ещё он может накоплять. Юха ша хене ма ваьллинехь пенси ваьлча, шена луъучу агӀор и ахча хахка йиш хуьлу-кх цуьнан, хуьлу-кх цуьнан и ахча. Шен луъучу кругосветке вогӀу, любой пачхьалкхе вогӀу, садаӀа. Иштта эцу уровень тӀе дало деза. А иштта бен далор дац, нагахь санна хьо хьайн къоман сагатдеш велахь. Надо ихний чаяния, ихний церан вахар муха ду церан. Ну, короче, в каких условиях они живут. Надо создать эти условия. Не надо, тӀаккха уже и шадерг айдинчул тӀаьхьа, тӀаккха, пожалуйста, кхечарна гӀо оьшучарна гӀо дан мегар ду. Я не говорю Ӏарбошна гӀо. Любой къоман, нагахь санна хьо совдаьлла велахь, тӀаккха можешь. Ну, не тогда, когда у тебя беспризорники, голодные оборванцы лазают по всей республике. Есть люди, которые тахана кхана хӀун юур ю ца хууш. ХӀинца ма бу вай цӀахь. Бац алал? Дела бу-кх, хала бохкуш нах бу-кх хьуна. Со чекхвели шуна. Ца, кӀант, ахь дийцинарг дац, и иштта хила дезаш дара хӀинца. Каждый чу шен-шен мнение хуьлу, разный тайп-тайпана дийца а дуьйцу. Да, действительно, ма бахара, иштта хила дезаш дара хӀинца. Тахана вай ду, ЧДПИ ю вай, хьалха яьккхина дац, вай ду. ХӀинца вай а цхьа хӀума деш далахь, цхьа хӀума лелош далахь, ас иштта сайна хетарг боху цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца цигара нах хьабалош балахь. Хьажал вай хӀокхара, и хӀинцца хьаэцна дац. ХӀокху конституци тӀехь муха догӀуш дуй хӀара хӀума вай? Ду. ХӀа, тӀаккха дийр ду вай. ТӀаккха хӀокхахь догӀуш дуй, тӀаккха и хьалха яккха езара вай изначально дац, вешан и государственный хӀума дац, и хьалха а даьккхина, хӀуманна тӀехь чекхдовла дезара аьлла хета суна дац, хӀунда аьлча и государство дац, дӀахӀоьттича бен вай хӀума далур долуш дац, вай хӀума лелалур долуш дац вай. Вайга лела а дойтур дац аьлла а хета суна дац. ТӀаккха и ваьш деш далахь цхьа хӀума дац, и ваьш ду-кх вай. И действительно дац, иштта партия ю вай, ЧДПИ яц. Иштта цара деш далахь дац, вай конституцица догӀуш дуй и ду. ТӀаккха иштта накъосталла дийр ду вай, скинуться дийр ду вай, кхидерг дийр ду вай аьлла, иштта ца хуьлу. Вай хӀуманца догӀуш ду аьлла. Ну, пока вай дӀахӀоьттина и государство а йоцуш дац, вайга хӀума лелалур дац. Ну, и государство дӀахӀоьттина и хилчи тӀаккха а дац, эс конституцица бан лело ца деза вай, цхьаллиг цхьа хӀума дац. Ша дерг а дац, цу тӀехь дац, чекхдаккха а деза вай иза дац. ХӀара хӀокхара санна дац, Далла иштта багӀий бохуш дац, АллахӀо иштта аьллий бохуш, лело ца деза и хӀумаш дац, шен бух хила беза эцу хӀуманна тӀехь. Хьажал хӀокхахь вай выбрать динарг, вай государство, вай вайца тӀехь, хьажал, иштта ду, иштта ду, иштта ду. Там АллахӀ ца хьехош дац, цунна тӀе а ца тоьттуш ша долу хӀума, цунна тӀе а, Мухьаммадина тӀе а ца тоьттуш хӀумаш дац, цо и бахий, цара иштта бахий бохуш долу хӀумаш ду, уьш дӀа а даьлла, и самый дешёвый хӀумаш ма дай уьш, цунна тӀехьа чӀогӀа лаьтташ и нах бац уьш. АллахӀаний, Мухьаммадиний тӀетоьттуш, и цунна тӀехьа лаьтташ дац цара, хӀара оккхахь ша дерг а гал ма даьккхина цара, цунна тӀехьа лаьтташ бу. Шайгара лелош цхьа хӀума дац, борша а бац уьш шайгара хӀума лело, шай хӀума дац, гӀарчӀ аьлла, вахьа а диллина. Хьажал, тхан хӀума ду, хьажал, хӀара тхан ду, хьажал аьлла дац. Ша дерг а царна тӀетоьттуш, царна тӀетоьттуш дац, и бераш а дац, иштта арадехна ма ду вай, иштта дӀадахийтина ма ду вай, иштта дӀабохуьйтуш ма бу уьш, иштта галбохуш ма бу уьш, тахана а дац. АллахӀ бахий, Мухьаммадс бахий бохуш дац, иштта галдоккхуш ма ду, хӀумма доцург деш ма ду цунах дац. ХӀокхахь тхан хӀокху дуьнен чохь Ӏаш ду вай таханлера хан ю, хӀара хӀокхахь цхьа конституци хила еза, цхьа государство хила еза, цхьа процесс хила еза, судебный, ерг, кхин ерг, кхин ерг дац, ша ерг а дац, гуманитарный агӀо, вукху агӀо дац, шайн движение хӀокху дуьнен чохь Ӏаш ма ду вай дац, хӀокхахь дӀо ялсамане, жежагӀате, велчий бай хир ца хилчий дац, дала а ца деза. Цкъа дала ца деза. И далле хӀокху дуьнен чохь даха а ца деза. Цхьа агӀо хила ма еза цуьнан. Ну, примерно иштта го суна картина. Маршалла ду вай массаьрга, махкахой. Вахархо, марша вогӀийла дуй, Ӏале, дӀавойна хьо уже. Леррина салам, маршалла хуьлда, аба. Ву, чуьра-чуьра ца ло моьтту суна вайга телефон тӀе дуккха къамел. И сан главный, и вуй, государство и ю, конституция и ю сан. Маршалла ду шуна. Иштта презрительно дара, хӀум, да, дӀавахана, хӀун дина те, вай несана уже реза боцуш дуьйцуш Ӏаш дара тхо-м дуй. Цо оццул чӀогӀа дӀалаьцна те аса аьлла. Дика ду, могушалла, мегаш, нормально вахархо, хатта вайн веза вевзарг. Реза волуш Дела къинхетам бу, Дела къинхетам бу, Абак, дац, вон дац, цхьа муха эр ду, могушалла дика уьш цхьа болчара, иштта телефон тоьхча, муха, могушалла муха ю, иштта дӀаяийта, иштта вагонами йолуш ю кхара волу, дац, я ю кхара. Ма ала, ма ала, вагонами ю, ма ала, а то готтур дуй, царна дуй, оьшучи, ца оьшучи, дӀахерка эхь доцуш ма буй вай беш дуй. Да, пока на ходу ву ала иштта, Дала къинхетам бойла аьлла дуй. Дика ду. ЛадугӀуш хир ду со, вистхилаьцна вара цхьаъ, марша вогӀийла. И суна ца хеза те, яхьъя, цхьа а вистхуьлуш вац те? Марша Ӏойла, могушалла муха ю? Лара вой хьо? Ма билла, лара. Дика ю, алхьамдулиллахӀ. Марша вогӀийла. Абак, и амкал дӀайир дан чӀагӀо деш, санна иштта ламаз деш вара со, машенахь хьаьхкина вуьту. Вела, аьлча цхьана а вац ду кхузахь тоже, моккха ву. Хьал, короче, цхьа 200 километров цхьана дӀадоьлхуш ду тхо Кадамба, цхьана а вац. Эцо, валлахӀи, просто неожиданно, да, цхьа муха хилла, эцу кувет чу ца кхуссуш, цхьа вон тормоз тоьхна. Ахь хӀун ду, во цхьа а хӀума ма дац, Ӏале, ламаз хан хилла, ламаз хан хилла аьлла. Представь, дина трасса тӀе воьдуш, я цхьана эцу ближайший автоман тӀе олуш ма ю, через каждые 10 делахь меттиг. Дотянуть ца еш. Тхо-м уже мел болу бос баьхьна ма ду. ХӀун лела, ламаз хан хилла, ламаз хан хилла аьлла. Валла, вай, эцу дӀакхаьчча дагадо аьлча, аша ламаз ца деш, дӀа ца вахара дуй. Цунна а хьайн хеннахь чохь а ву, ну, и. Нормально цхьа чӀогӀа. Адамс аьлча, бара аса, ма дагавенера суна резко. Ша дан деза ца хаьа цунна, мар иза делла ламаз, малхбуза уьш, мар ламаз, де Къуръан уьш ца хаьа цунна. Цунна бусалба дин дойуш лаьа баккхи, хаьхка ву веча дайиш вар, и аьмкал мичча иза неӀ дан мегаш хилла кхетахь, тахана пасунни лелош ма ву. Хьан хи Ӏаш вуй? Адам, хьаста, иштта аккуратно дац. Иштта ша ма дешна а кхин ховш вац, ну, пункт шуй. Ламаз, мел дерг, короче, соблюдать деш ву. Иштта аккуратно дӀадолийна, иза муха хета хьуна? ДӀавала, дӀавала, дов а даьлла. Ас дӀавала, ас бегаш бар хӀума а дац хьуна, возрасте ву. Ваьхьачул дегабаам бина дӀавахана. Цхьа, иштта цхьа аят, иза муха хета хьуна аьлла дац хьо, Мухьаммад-пайхамарс ялорий, движение ас дӀааьлча, хьо, ахь хӀуй цӀовш иштта чу кхуьйсуш цара, Ӏехош, туда-сюда. Короче, разогрелся конкретно. Ас, да, наверное, иштта приписать дина хӀинга ду цунна. ДӀавахана иштта, короче, не в настроении, дӀасакъаьстина тӀо, да, ладуй. Иштта дӀа муха вахийта, тӀаьхьа телефон тоьхна, да, бакълиш хилира, дӀа приписать дина хӀуманаш хилла, къинтӀера ваьллехь, туда-сюда. Иштта, короче, моменташ хилла чӀогӀа хала ду а, царна овш цецбийла-кх, хотя уже баккхий берш хӀунца, сан хенара берш, цецвала хӀума а ма дац. Иза хӀуманна тӀетухуш, иза хӀуманна тӀетухуш, 7-8 шарахь вайша хилла вац со. Суна Дала хьоьца гергарло ма леладе аьлла ду, боху, иштта хьоьца кхин гергарло лело деза аьлла ца хета суна. Аса ма аьлла, Дела, соьца-м ца леладора, иза АллахӀо аьлларг, и аятам ца ладогӀуш, хьо кхузахь хӀун деш ву аьлла, ас кхаьрца ма леладо ахь гергарло. Мотт Ӏамо воьду, социал хьаэца воьду, данке шунна олу. Это, кхаьрца доккхум догӀни нохчичуьнца лело ца мега гергарло, любой час, кхечаьрца гергарло лело мега царна. Ма йоккха приход ду варий. ХьамдулиллахӀ, ду ша дерг, хьамдулиллахӀ. Делан дуьхьа лелийна далахь, кхин ма леладе аьлла-кх соьца, лицемер хьаькхна суна Делан дуьхьа. Ваша гергарло. Делан дуьхьа лелош дац. Шен къоман дуьхьа, шен накъост вешар валахь лелор ду суна, Делан дуьхьа ма леладе соьца цхьаммо гергарло. Маршо, Абарг. Вахархо, Абарг. Могуш-маьрша хила шу. Шу гур ду, шу со автобус тӀехь вуьйчу, и направление ца лацалуш, ца автопилот ма яц, верблюд санна, ламаз ца далуш хьавеха. Абарг, маршо, хьо путать вина хилла ас Бурцхьайле, царна автобус дӀахьокхуш ву аьлча, хьо хьаьнга луьйш ву аьлча, сетта аьлла, шу шун голаш чӀогӀа тера ма дуй. Автопилот ца хилча, всё равно верблюд ша дӀа ма йоьду яха езачуьнга. Автобус чохь чӀогӀа хала хуьлу. И ша ца автопилот. И мича вирзина, доккха. И мича вирзина, машен дӀайирзинчохь ламаз деш. Валлахи, автопилот яла оцу Ӏарбойш дац, подрезать еш, дӀа ма ца вугӀу тахана тӀехь дац. Постоянно руль карахь латто бийш хуьлу. Бусалба нах бац, новкъа лелаш бу. Буту. Бусалба нах ма буй уьш, лелаш берш, именно цӀена берш мем хила а ца хилла уьш иштта. Аббак, и светофораш керстанаха кхоьллина дела, уьш, хӀу, ца хьовса, уьш ца соц. Кафирши ма и светофораш, и столпаш, и пропустить, уьш вообще цара тергал еш яц. Буту, ас оглох или не слышно меня? Жо, берца бехк ма билла, негр сан ваьӀар жух со ца хезира со. Маршо, Клинт Иствуд. Дела маршалла хийла. Да, вопрос иза. Сан аз хезча, я ну раз кхеташ шуьга, мила ву кху чохь? Берсар, хьо, хьан аз хезча, кху чу реза воцург блокировать мега ду-кх сразу. И красная кнопка соьхьа елира. Мел барт. Кнопка дӀаелча, ма, наверное, цхьаъ мин витуг вецар хьайца къамел дан хир беш дӀа а къевлина. Цхьа грамотно. Собар делочуьнга эр дара ас, Аллахьах тешалла, ша дӀаяла еза шуна эмкал санна. Иштта харцахьа стаг хир вацара сан цхьаьнгга ладугӀуш. Валлай, доӀанаш хӀума маршалла ду. Ап аьлла дӀавай иза, со кхин хӀума ала кхин а велла ван. Ойла еш, массаьрга а доьхуш, и нийса дӀаяла, дегӀам доьху ас, хьо шу муса. Берза, замо хьажа тӀе вон болуш, Ӏаран связи волуш товш. Окхара дӀа ма хьажа ву меттигна. Хьалха а, тӀехьа а жайна, жайна тӀелато деза, жайна. Иштта квадратный, да, треугольник. Текст дац шуна. И доккхуш вай карца воккху сон кхузахь, ша верг хӀинца ахьа луьсунна хилла дӀаваьлла. Да хӀун ду те кху жайна чохь йоккха дерг хьаьжча, етт ца бехкаш хилла, кхин бахка а, бахка ца мега вай, даьзна хилла бах цигахь. Наверное, единственный экземпляр, никогда в жизни ца даьккхина суна. Маршо, 73-й течение тӀеваьллачарна мел дика дӀадоьдуш ду хьуна сан гӀуллакх. Хьо гӀоле ду, прогадать дийр дац цунах, хьо гӀоле волуш ю. Селхана араваьлла со Ӏуьйранна автобус депо чуьра ара а яьккхина, вуьйцу со первый рейсе. Автобус юха ца юху. Юха, короче, иштта кхин и метта ца йохуш и автобус. Кхин болх ца бикъаза, 7 сахьтехь болх бан бийшигахь, 2 сахьтехь бен болх ца бикъаза. Иза йоьхча сразу дипанаш хьайогӀий? Ой, и ойла еш, доьхуш, и ца яй, доьхуш, Ӏийра цо, вахийна ца. И хьама ца баьхкира уьш сразу. 4 сахьт даьккхира цара, хьан ца бохуш. Мо, по городу вахьа или на дальних лелаш, шу муха ю положение? По-разному, наггахь по городу, наггахь на дальних, по-разному, хуьлу, хӀинца по городу ву со. По городу волуш, бусулба нах. Экарус санна шу ю со яккхий. ХӀинца городской чун тӀехь ву со, юха наггахь цара, междугородний ву, вот со наггахь, по-разному хуьлу хӀокхуьнан. Валлай, атта болх бац. Торш мичахь бу хьаьжча? Тем более, лай, лай, цаьрга дика лела, оццул до того узкий ду кхузара некъаш дац. ХӀара списаться даха цара всё равно. Абака кхара цхьана баттахь ду, Ӏарбой куй ян яц цига вухуьйтан со болх бан, цхьана баттахь цигахь болх бина ас. Алилай, цхьа контролёр ца воху цига вообще. ХӀинца французаш Ӏаш бу куй ян, ву тахана болх беш. Инзаре контролёраш бу дац. А цигахь вообще цхьа мент цхьа хӀума ца го хьуна. Вообще цхьа а светофор, я стоп. Даже оцу автобус чу чу бовла, ара бовла ца хаьа царна. А и кхо неӀ хьайиллича, и цхьа неӀархула чоьхьа бовла гӀерташ, пробка а дуй, чоьхьа бовла ца бовлуш цара. ЭтӀа дог хьан гӀерташ. НеӀ дӀаяккха еза цигара, неӀ дӀаяккха, пещери чу бовлуш санна чу бевр бу хьуна. Цхьа хӀоза молодёжь яц, неӀ дӀа ца къовлуьйтуш, ког юкъа оццу, куьг юкъа оццу лаьтташ бу ас, автобус йоьхна аьлла, мела жугӀа яц, юха ца вуьйцу. Ша берш вахьа бисбина. Ма ду дезаг дира хаьа. Табарг, верблюдаш пустить еза аьлла деза церан квартале. О, Дела дахь царна верблюдаш ца яхьа, царна вообще лелам ца хаьа, автобус чу ховш ду вахьа бисбина. Тхо дӀабаккха мегаш ду, тхо дӀабаккха. Как раз церан транспорт юкъа царна езаг. А кхин самое интересное хӀун ду хаьий шуна? Именно и церан уггар боьха район яц, цигахь самый новый автобус яра. Единственный суна цхьа. Дика дара цигахь, автобус яц, яра чӀогӀа добби. Ас вообще тергал ца бора уьш, хьал болча, ца болча. Со с опозданием 30 минут дӀакхаьчча, дац, вахьа вуси са 10 минут, я са дохьа юха дӀавуьйдура со. ХӀинца, допустим, биъ круг баккха безачигахь, ши круг боккхура кхуза, дац. ХӀокхарна хьал бовла ца хаьара бохуш, сан бехк ма баций. Абар, хӀинца и чӀогӀа интересно ду иза, дац, и аса ма чӀогӀа замечать динера, ахьа дохир ду и замечать, дац. ХӀинца цигахь дина ма ду и, хьалакхуьуш ма ду и бераш, цигахь дина а дина. ХӀинца хьалакхуьуш ма ду и бераш дуй, эс по всей Европе и арабский, дац. И всё равно культура ца хуьлу цаьргахь, цигахь бина болушшехь, цигахь хьалакхиъна молодёжь, и всё равно бескультура шена ю-кх церан, дац, настолько беспредельно, хьуна эс автобус тӀехь волу чӀогӀа го хир ду иза, дац, вообще цхьа а культура, и цигахь бина болушшехь, хотя догӀа пустынехь бина боццушехь, хӀокхахь бина болушшехь, Европехь бина болушшехь. Автобусный остановка юй. Хьо остановкехь бен сацийш йолуш вац. Веллаш хьо светофорехь соций, декомпрессия йо цара, неӀаршна декомпрессия йо, аралел. Новкъа хьо охуш лаьттачохь рельсашна дегӀа ву, сола автобус вуха лелхаш хьо сийто гӀерта. И тӀулгаш де, остановкаш йо, автобус ягйо. Царна новый автобус йохка кхара. Французаш Ӏаш болу куьйнаш ю и шайн, шадо билет оьцу цара, хьалабовла а хаьа царна, охьабисса а хаьа, хӀума ю, церан старый автобус ю, со тӀаьхьакхуьуш вац оха французаша вообще, кхара лелош чу. Маймалш ма ду уьш, конкретно маймалш леладо а йолуш точно. Алсенш, на генетическом уровне заложено разрушать, бидла а. Аша хуу лалавина юхавечи Ӏарбо вуй, он не станет культурной единицей, индивидуумом общества. Это бичи грязные. Это кхета веза. Да его вот вон в каком дворце президентском воспитывают, всё равно. Иза Франция елахь, цигахь хьалакхуьуш ма, цигахь деш ма ду и бераш, хьалакхуьу, молодой. Оха шайн дӀо колледж йилла уьш, разные меттигашкахь хуьлу уьш, дац. Цигахь бан а бина хьалакхиъна болушшехь яц-кх цаьргахь и культура, дац. Суна-м иштта гина иза. Светофор, я, светофор, я, чу ма вирзина остановка ю. Инзаре пробка ю, светофор, халлечу светофор ю. Зудчо боху соьга охьайоссу йолуш. Ас боху, чу ма вирзина охьайо со. Ӏарбо вуй хьо боху соьга бершчо. Ас боху, вац, нохчо ву со. Вукхо хӀун боху хаьа? Ха, тут всякие тут работают, боху соьга муха хеташ. Представь, да? ХӀинца шайн Ӏарбо хила веза моьтту царна болх беш цигахь. Аша дийцар-м дуьйцу, оцу чохь цхьаъ ву и чӀогӀа ца лалош, аша иштта дийцар. Ай дийцар хӀунда дара хаьий шуна? И суна гина долу бераш дац, и цхьа зуда юьйцу-кх аса, йоьлхуш яра, ми дац, цига яха ца лаьаш яра. Царна Ӏарбой гина а бацара, бовза а ца бовзара, церан идеологи тӀехь дӀабахана бара уьш цига, дац. ХӀинца тӀебогӀуш болу чкъор мукъана кхетар бацара те, царна хезаш ма дара интернет чохь. Иштта цундела дуьйцуш ду иза, уьш муха адамаш ду, хьалха вайн хӀокху хьадахкале гуш бацара, гина а бацара уьш. Иштта Ӏехийна цара вай цӀахь. Цундела дуьйцуш дара. Цо соьга цхьа хаттар дира, иштта деш вуй дӀа аса. Ас хьоьга цхьа хӀума эр дара, ас хьоьга бакъдерг эр дара, хьо даже теша лур вац, хьуна теша хала хир ду. Аса ма чохь мазитта зу хьахийна. Ас лелош йолу бизнес яц, мазитта институт яьккхича хьо цхьана тӀаьхьакхуьур воцуш, сайн бизнес дӀаяхьа хилла волу кӀант ву со. Ас хьалха дийцара цхьа 24 тысячи долларов дӀаделлера аьлла. Ас и 24 тысячи долларов дӀалучунна ас дерриге а ца аллера, Хаджиевера Шелара Ӏарблочунна дӀайоьхкинера. Цхьа фамилия хезий шуна, Хаджиевар бохуш. Цхьа нефтяной унаниг тӀехь бу бохуш, церан гергара нах компания Данака, Москва, заправка яра цуьнан, цхьаволчу ГАИ начальник вара, цхьана хенахь призыв ГАИ. Бойуш бу Хаджиевар Шела. Да, да, да. Так вот, оха лелош йолу бизнес юй, цо тхоьгара цо эцнера 24 тысячи долларов Шелара Ӏарбис. Юха догӀана, иза бизнес тӀехь, тхуна тӀехь следить дина, Мерседес ма ялийнера цуьнан. ТӀехь следить дина ван а веана, тхуна ца хаьара тхуна тӀехь следить деш вуй. До Украине Ужгородера цхьа хьакхоьхьуш яра до венгершкара. До шен костюм охьакхуссу тӀера дӀайоккхий, бакъ ма ду шуна, до 10 тысяч долларов ца волу пачкаш чохь хуьлу-кх уьш, лента царна дӀаяздина. Специально дина а дара цо, костюм тӀера хьайоккхий, уьш охьаюьллу, ткъа чуьра кхо-йиъ пачка охьаюьллуш, где-то 40 тысяча гира суна долларо цу эцахь долуш. ТӀаккха до того новкъа деана цо и хо дина, тӀаьхьа следдитина веаначу хенахь. И накъост шен царний, вай цхьаьна йийр яра аьлча, ца йо аьлла дац, бакъ ма ду шуна. Ца йо хьо ве царний цхьа ма аьлла. И Ӏадвитина, кхин понтех ялош тхо цӀа даьхкинчу хенахь, юха тхуна тӀаьхьа хеза, некъ хала ма бара, и чӀогӀа опасный некъ бара. И накъост вац, саца а веана, хьа а ваьккхина жолигаш эцу некъа тӀехь. Хьуьн чу а ваьккхина, вен ца буьйш витина, мел долу хӀума хьаяьккхинера, ма шен массо а хӀума хьаяьккхина. Накъост, сай жизни доцу хьа, деша ца доьшу адамо, деша а доьшу лор хуьлу-кх, хӀинца аса масал дала догӀу, иза тӀом болчу хенахь, мел институт яьккхинарг дӀахӀоттина Ӏаш вара, лор дешарг вац и пайдена хилар. Цо операци йо, гангрена хуьлуш ю олий, ког дӀабаккхар, вукхарна хӀума дан ца лора. Ас кхин цхьа случай юьйцур ю хьуна, суна адамаш разный мо гина. До цхьа массарна гуш ю-кх цхьа ролик, чохь цхьа зуда мохь хьоькхуш, ва, гӀо дайша, гӀо дайша бохуш, ши собар дийна, оха цхьа мица машен хьайогӀу олий. Муха случайш хилар хаьий хьуна, машен хьаеанчу хенахь стаг цӀий хузий гой, и дӀаводар хьуна. А кхечо шен машен чу хаа вора хьуна, просто мачал куьа сидени тӀехь ерг дац, по мне, соьга хаьттича, сидени хийцали цӀана ба, и шен мачал кӀисе сидени бех ца ба, и стаг валийта дӀабоьдучу нах бара хьуна, хьо муьлхачарах ву суна ца хаьа хьуна. Са дешар дуй, и чӀогӀа дика дешар дара хьуна, чӀогӀа дика дешар ду хьуна. Ас хӀинца хӀумаш дийца волавелча, хьо тешар вац невозможно аьлла, хьо миллионер вац, миллионер. Для себя-м хилла со, сайн дуй, цхьанне лачкъийна а доцуш, цхьа хӀума а доцуш, конкретно даккхийча. Цундела боху хьуна аса, Хаджиев Ӏараби, вовшах хир ву, тӀаьхьахӀоьттинера хьуна суна. Цо маца институт яьккхинера ца хаьа суна, ну, сан бизнесан тӀаьхьахӀоьттинера хьуна. Со иштта сайн дӀалелавелла ву хьуна, накъост. Аса и бераш Ӏехош долу дела цига ца бигийта дуьйцуш ду хьуна, кхечу ву йо, сайн гина дела. И йоьлху зуда сайн хезна дела цига яха ца лаьаш, цхьана нехан йоӀ я иза. ХӀинца дӀа нах дӀаболур ма бу, соцур ма дац цара. А и Ӏарбло уьш вайн идеологи чу яллалц, цхьана метте доьчуш ма бацара цхьа а, шайн гӀуллакхаш деш дӀа Ӏаш ма бара нах. Иштта аьлла дуьйцуш ма ду аса. Хьуна дуьйцуш ма дац, хьайна ца хаьа дӀаваъ и дӀавала чуьра. Хьуна ца безар, хьуна нах ца безар, сан хилла нахаца бала. Ас цӀеллиг цӀа вуьтур вацара, витина а вац, цӀийх вуьзу вара стаг аьлла. Чу билла бохуш берш бара, хьан чу хаа веа аьлла, дӀавахана гу хьуна. И стаг валийта Ӏадда а витина, шен машен бех ца яра. Суна хьо муьлхачу категори адамех ву суна ца хаьа хьуна. Ӏиттарш хьайна йиталахь. Де, я так и не догнал, мича дӀабоьлхуш бу и нах? Вай лелийна а ду хьуна и хӀумаш, вайн довза а девза хьуна и хӀумаш дац, ца девзаш дац хьуна. Ца хаьа суна хьо баьхкина хир бу хьалхе со чувалале, цхьа наха ву, хӀинца а буьйцуш болу и шелара и нах а, суна ша берш а боху санна, бовзуш а бу хьуна, эцу шелахь хьалакхийна, шела хууш ву хьуна со. Дойуш ду хьуна и хӀумаш, уьш я мел чӀогӀа институташ яьхчи, мел чӀогӀа хьаьжа цӀа бахана, хьаьжа вай, фамилиш хилчи дац, уьш шелахошна нах хеташ, нах а бац хьуна уьш, хилла а бац хьуна уьш, факт ю хьуна иза. Ну, ахь дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь хьан дац, ас хьуна поддержка ю хьуна, в каком смысле? Хьайн адамалла юкъахь лелийнарг, тӀаккха хьо санна чекхбевлла нохчий дуккха а бу хьуна, хьуна санна гина и институташ, иштта гина ю хьуна вайна и дац, массарна а гина и дац, ахьа ма бахара дац, и вуй, мачалка яц и, дацара хьуна, вай нохчий бу бохучеран дацара хьуна и хӀумаш дац, хӀуъа далахь, муха далахь, и машена, и шийна демер, гӀур ялахь дац, оьшуш долу накъосталла деш дара вай, дан а динера вай, дац, вай адамаллица дац эцу хӀуманна тӀехь. Дела реза хилийла массарна а иштта дӀалелла болчарна дац, а вуьш а вайх барий аьлча, вайх бацара шуна уьш, вайх бацара шуна уьш вуьш. Тархо, аша вуьйцург догӀу депутат хилларш бу уьш, я муьлш бу аша буьйцурш? Ца хаьа, цхьаъ вара кхо чохь, короче, дӀаяхана бахара цо дӀа, Сири дӀабахана хьалийцина зударий хӀинца ма бай уьш дийна. Рамзана сан балийна цӀа, цо нийса ма дина, цо хӀун дийр, цо динарг дика дуй, цигахь бераш динехь, ца динехь, ле байа беза уьш, цаьрга хьалха кехаташ аракхийтарх, шаьш дайа хьарашо чохь боху цара догӀу вай цӀахь, вай нохчаш дуй, вайн дом болчина. Ле, ада хьараш, шаьш ле дайа хьараш. шайга ла ца ло и хӀума. И салтиш дуккха ма буй боьхамаш, и чу гӀерташ, хьийзош уьш. Шена тӀехоьттуш хала ма ду уьш, ойла еза цу хӀуманна. ТӀаккха хӀинца вай тӀекхуьуш болу чкъор Ӏеха ца дайта, хӀинца юха нах юкъа болуш болу дера, хьехош ду уьш. Царна цхьаболчарна ца бойзу уьш, ца гина уьш, мел боьхамаш, мел пича бу те цӀарблош, мел адам Ӏехадо цара, мел жестокий бу уьш, дац, шайн нахана цара роликаш ма етташ, тӀулгаш бетташ цара ца лелош хӀума дац, акхархой санна. И ца хуучарна довзийта ма дезий, цхьамма ладоьгӀу Делахь хьажахьа, уьш иштта буьйцу хӀума шена ца хаьара аьлла. ХӀинца вай олу-кх дона, пайхамар араваьллера, Ӏумар, Абу-Бакар тӀехӀоттавеллера, цаьршинна юкъахь биллина тӀулг бара, пайхамарс олу шен шиъ бу олу цо, шиъ бихкина бу ша мацаллина аьлла. Иштта хьан ма дийцинера вайна, иштта идеологи иштта чу еана ма яра, Делахь лий, лий бохуш дац, бутт балар, цӀе ца латош, чохь яа ца еш бохуш ма дийцора вайна. Иштта вай дуккха хӀума де Ӏеха ма дини, вай, цундела кхин вай кегийрхой Ӏеха а бина, иштта Сири кхечахь хӀинца суна ца хаьа, кхин мича буьгур бу цара. И церан дӀалачкъина долу хӀума суна дойуш дац, хӀинца юха гучудер ма дай хенан яхьал. Цундела дуьйцуш ма дай, кхин хӀуманна дуьйцуш ма дац. Цхьаьнгге ламаз ма де ца боху, цхьаьнгге дона, кхин хӀума ца боху дона, марха ма кхаба ца боху. Дона цхьа нахана зе деш долу хӀума дац, и хӀуманах лардан вай адам дуьйцуш ма дай. Цу новкъа деана яра-кх ас и дуьйцуш. Ас сайн гинарг бен ца аьлла хьуна. Хьуна гиний, машен дӀавоьдуш дона, охьавиллина таг волуш, лазийна цӀий йоьхуш, бехлур ю шен машен аьлла. Хьуна гиний и тайпа случай? А кхечо сацийна дӀавигара хьуна. Кхечо вай, иштта вай нохчийкъахь бевлла адамаш ду хьуна. Суна ца хаьа, эцу стаг кийрахь хӀун дог дара. И сидени хуй, чёрт возьми, дона. ЦӀанна лур бара и де, ле хийца лур яра и. И мочалка бан ю эс де, тӀе эс кӀади долуш. Кхин ма яц эцу чохь, советский машинаш ма яра дукха хьолахь цига эцхина лелаш еш. Иштта ма дона. Де, цхьанне хӀуманна тӀехь харц вац хьуна. Цхьа нис боху, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Вал дукха ваха войла. Лор вац, лор вац, лор чӀогӀа везар, лор везар. А важнаш бац, цхьа химик вара вай, васара вадин делош дац, цуьнан бай ца гӀара цхьа цум йоккхуш хӀума я. А важнаш бац, кхин церан институт болх беш яцара цига абсолютно, кхетий, абсолютно болх беш яцара. Водительш безар, дӀатоху майра доьна долуш кӀентий безар, лор везар. Ай, химик, интернет чохь хир вашани, цхьаъ бай почти ва вацара кхин. Суна ца хаьа и вала гӀертачо. Хьаръяккхи, мича хьо ахь? Хьо волччо дӀайигина, хьайца кхобур ю ахь? Я, я. Ма ийца йомаш дӀавала. ГӀаьска Ӏедална баккхуш ву хьо иза. 10 шо сов хан тоьхна чу юллуш ю цигара хьаеъниг. Хьо ца хууш ву иза. Бат хьайниг саций. Ес хӀума ма ийца хьуна, чо ес хӀумаш ма ийца. Ма дийца харц дерг, ӀатӀе дӀавала. Хала ма до телефон чохь, иштта ма дийца ӀатӀе. Хьоьга аьлла, хӀинцачул хьалха аьлла, и цхьаъ кӀелхьарйоккхучул, и цхьаъ цига уьш 100 дӀа оьхуьйтуш хьоьга лаха веза боху хьоьга. Хьо и цхьаъ кӀелхьарйоккхуш Ӏаш яхьа, кхин а 100 дӀавохуьйтуш ву боху хьоьга, понимаешь? Кхано тӀаьхьа элар, кхано тӀаьхьа. Бехканчара элар, уьш каро деза. Аьлла-кх, хьо нисвина-кх тӀаккха, хьо цу тӀе вогӀуш ма вац хьо. Со ца нисвина, хьо нисвина, хьо. Со ца нисвина. Суна сайн некъ бойзу. Да, аша хӀун до шу, хӀун ца тарделла? Сан чу хьо, ахь хӀун ца вай? Ма Ӏуьйна дуьйна вац, телхан галнашена араваьлла вац, ахь хӀун до? Цо бохуш хӀума ма дац, хӀун даьлла цуьнга цу бе? Дац, цо бохуш хӀума дац, хӀокхо бохург Делан аьрда дезара иза беш цигара боху, нийса ву яра. ДӀабахийтинарш буй, дӀаяхийтинарш. Цара дан дезаш дара иза. Эцу Закаевара дан дезаш дара, цунна юххе йолчара дан дезаш дара, и молланаш ю бохуш йолу, я спецслужбиш, ФСБ спецслужбиш, цу баьхкан лелаш боху. Цара дан дезаш дара, и дайта дезаш дара цаьрга, цхьа кӀант тӀера лоцуш. ХӀокхо боху, хӀума дац, вукхо, я не знаю, сделал что-то на него, там, хьабалеш хӀу дийр ду, хьабалеш шайн дай-наной ду, цига дӀабохуьйтур бу. Россия цӀа бахийтарш бу, Европе дӀабахийтарш бу, дела, вуьш хьабаьхкинарш, аьтту берш, хьана цигара паргӀат баха безаш бара бам, по идее. Рамзан иттех хьаялийнера бохуш, вуьш ма ца балийна цо хьан. ДӀаяхийтинарш уьш а ма бу, цӀернаш ма бу дӀаяхийтинарш, и молланаш. Царна паспорташ деш, царна долу ахча луш на дорогу. Кхоьллина долуш луш ма ю. Цаьрца чё он сделался на него там, деш уьш ма буй, получается. Цигара кхузара хьабахкийтина молланаш цӀера бахкийтина ма буй. А, цунна со чу ваьлча, чу тасавелла ву арши, хашна хӀу ца вайна. Хастам сан чу ду. Тоьар ма ду иза. Валлахь, со-м ара а ваьлла, цхьа сахьт сайн гӀуллакхехь доккхуш вара. Юха чу веача суна луьйш Ӏаш ву-кх, ас цуьнга бохуш цхьа хӀума дац, ас цуьнга дуьххьал просто хаттар динера, ахь школехь деш, я коридор чухула чекхваьлла хьо аьлла. Кхин ас аьлла хӀума дац. Цу тӀе меттах ваьлла, карзах вуьйлуш ву-кх, ас цуьнга бохуш хӀума ма дац. Ахь соьга Ӏуьйранна дуьйна дӀа, туьйранаш дуьйцуш хӀокхо Ӏарло бохура ахь соьга. Кхетий хьо? Со церан туьйранаш дуьйцуш вац, и туьйранаш соьга дийцина дара. Цигахь тӀулг бай, на весу лаьтташ, цигахь лам юкъал дехьа вожан тӀе тӀовдий бохуш дац, соьга дийцина дара уьш дара. Ас и бакъ дац, бакъ ца хиллера бохура. Ас ма ца бахара хьоьга хӀума, ас хӀинца ма ца бахара хьоьга хӀума. Сан хьоьца гамо ма яц, цунах мила ву ма ца хаьа. Валлахь, соьца са а яц, хьоьца а, чохь волчаьрца цхьаьнца гамо. Ну, цхьадолу дуьйцуш долу хӀума, цхьа нисдеш дийцалахь, цхьа галвоккхахь, цхьа ладугӀуш ву, тӀаьхьа ца кхуьухь деш долу хӀума. Ӏемаш вай дийца, вай иштта дистхуьлуш, Ӏийна Ӏаз, лет 20, 30 ма ду, Ӏемаш ду. Ца кхетам хилла шуна юкъахь, чу ваьлла тӀе не понял, чо ву дуьйцуш хилла. Вовшах дита дите, вовшах къинтӀера ваьлла, дӀадите, хӀума дӀадижите. Со къинтӀера ваьлла массарна а дуьнен тӀехь. Массо а адаман дац, Дала мукъ лахь. Дала баркалла бойла. Ас хьоьга, хӀинца адамийн ас хьоьга бохуш хӀума дац, просто ахь дуьйцург аьлла ас. Хьоьга тӀекхойдина со хӀума дац, нагахь санна хьайна вас хилла къинтӀера вайра кхо. Со ваьлла хьуна къинтӀера, Дала мукъ лахь. Массарна а Дала маслаӀате дойла иза, и цхьа сиха а ло, иштта цхьа вовше ца кхетар а хуьлу, вовше тӀаьхьа ца кхуьуш а хуьлу, и цхьа гечдан йиш ю вай, оцу хӀуманаш тӀехь дац, и дог-ойла массеран цхьатерра ца хилча, обязательно дац иза, факт другое дац и дӀо лелош долу хӀума, адамаллехь догӀуш дуй, адамаллехь догӀуш дац и аьлла дац. ХӀинца тахана вай хӀокху чохь вовше дистхиларх, вовше ца кхетарх, да, иштта цхьа Ӏаьтта а хуьлу, новкъа а догӀу, хала а хета, делахь вайна хаа деза-кх вешан вовшийн юккъехь мостагӀалла доций, мостагӀа шорта ву-кх вай. Ваха меттиг йоцуш, вай вовшийн муха лелор ду, хӀумаш лело йиш яц вай, гечдан а деза вай, вовшийн тӀехӀитта а деза вай, вовшийн ца кхеттал хӀуманна тӀехь а дац, къера хила а деза вай, иштта цхьа мелла а маслаӀате хила деза-кх вай. И догӀу со стороны хьаьжча а дац, и чӀогӀа цхьа не так хир ду иза, вай хӀинца ваьш дуьйцуш дерг адамалла а ю, оцу адамаллин тӀехь чекхдовла гӀерташ а ду бохуш хилча, вайна ваьшна хаа деза-кх иза, вешан мостагӀа мила ву. Вай вовшийн юккъехь мостагӀа лехча, нийса хир дац, и цхьанна агӀо догӀуш а дац иза, я товш а дац иза. Вай вовшийн жима, кегмезиг даьлла долу хӀуманна тӀехь гечдеш, нислуш ца хилча хир дац иза. Шуна селхана дагадогӀу хир ду и кегий долуш хенахь, школехь долуш хенахь, я лулахь дехьа-сехьа вовшийн латар хуьлий, девне довлий, кхана Ӏуьйре вежарий хуьлий, дӀа ца хӀиттара вай? ДагадогӀу хир ма ду. Иштта хир ду вайна юккъехь, Дала мукъ лахь. Дала маслаӀате дойла ша дерг. Шу вовшийн къинтӀера дойр ду, шу Дела къинтӀера вер ву. АллахӀ вер вац шун къинтӀера, дашан ма ди. Маршо ахьа ву психаз волу. Мацалла ду. Куц дара-кх вай нохчаша дуьйцуш. Сихалло са диа, собаро лам биа бохуш. Цундела цхьа кӀезиг собаре хила деза вовшийн юкъахь. ТӀаккха тем более суна лично борш доцуш хета, хьо чу иккхина дац, цхьацца берш дац, нанна, дена дустий аралерхаш дац, и борш доцу хӀума ду и. Боршал и къонахалла дӀаяьлла волу стаг ву и дац. Цундела вовшийн вай гуш дац, вовшийн иттарш ца еш, вовшийн ларам беш хьан деза вай дац. И ала лууш верг къонах валахь, юьхь-дуьхьал тӀекхаьчча ала деза шайна новкъа дийнахь, дийнахь. Но иштта вовшийн юкъахь дац, хаза марзо йолуш Ӏан деза вай. ТӀаккха вовшийн гуш ца хилча, иза ларам бан беза. ТӀекхаьчча юьхь-дуьхьал аьлча, ша дара, хьо чухула лечкъа а лечкъина, мила ву ца хиъча. Иштта хӀуманаш дийца дезаш дац шуна. Нохчо, иза дика элира хьо, хӀинца оха чу а лелла, шайн дений, наний иштта олуш берш, шайн мостагӀий муьлш бу ца хаьа хьуна царна. Царна ца хаьа хьуна шайн кӀантана шен мостагӀа вовза веза дуьххьара, дац, цхьаьнца дов леладале, и мостагӀа мила ву хиъча а бай цуьнан адамал хьалха йолуш яц, я къонахал хьалха долуш дац. И хаа деза иза, дац. ХӀокху чу а лилхина дац, дений, наний аьлча дац, цунах кӀант хуьлуш а вац, шен мостагӀа мичахь ву хьаьжча, цуьнца царна яккха езара цара, дац, шайн дений, наний ала дезара, эр цара эца Путиний я кхечунний. Ала дезара цара цунна, дац, хӀокхахь, хӀокху чохь болчаьрга а ца бохуш, дац. И цхьа шаьш уццул дешово дуй хаийта ца дезара цара. Цхьа борш доцуш шаьш дуй хаийта ца дезара, моьттур ду вайна ца хаьа уьш уццул борш боцуш нах буй. Вайна-м хаьара уьш, уьш шайн мостагӀа мила ву хууш балахьара, дац, дика дара-кх иза. Кхана Ӏуьйранна кхочур дара-кх вайна массарна. Вахар хӀу, ца делхачарна, цкъа для начала, я хьаъ, я са хеда вала веза. ШозлагӀа. Вай вообще цхьана кхечу системехь кхиъна нах ду. Абсолютно ограничены от внешних признаков кхиъна ду вай, вай хӀуъа дича. Вай гӀуллакх долуш. Лулахо волуш, гергара стаг волуш. ХӀинца хӀокху хаьржина ценна хийцаелла, догнать, переживать много времени надо. Берсар тӀаккха причина а хила ма еза цигахь, и хийца хӀунда делла аьлла иза. И причина а хаа ма еза вайна, еза и причина. Хаа деза вайна иза, дац, хӀунда хийцаделла, почему так изменилось? Цхьа причина хила ма еза цуьнан. Делла да, хӀинца аьлча, согласен, не согласен, не в этом дело. Вай цхьана кхечу системехь, вай цхьа вовшийн дӀа а къевлина кхиъна ду вай, вахар, хьуна хаьа, суна хаьа. Чисто нохчий болуш кхин внешних факторов у нас не было. Эх, и 90-й год наступил, и ша долу хӀума юкъададоладели, и пошло-поехало. Эх, хьан Дела, дукха безаш уьш а юкъа а бевлла, и тут эта голова за раз сразу не освоит. Берсар, вполне возможно, иштта хила а тарло хьуна, действительно, иштта, амма бахар хила а тарло, дац, эсхайна иштта система хила, гонахьа йолу атмосфера а хи хилла, система а хи хилла, там, ну, хӀинца муха эр ду иза, всё равно лаарх хьуна, суна лаарх и дац. И адамал дӀаяьккхина ма яц, иза цхьа система дӀайоккхуш ма яцара и адамал. А хӀунда дац и олий, всё равно оцун ойла ян лаьа хьуна дац и адамал, дӀаяккхалуш ма яцара иза, до Дала заложенный ма ю иза, заложить йина ма ю иза дац, ДНК-ца, мел йолу хӀуманца, иштта, оцунна а ойла йо. Скорее всего, дац, может, тӀаьхьа ца кхуьур бу, бахар и системаш разные, так получилось и так получилось, дац, и так, и молодёжь кхечу агӀор яхна. Может быть и так. Ну и дийца, йиш йолуш ду-кх вай, тахана дийца йиш йолуш ду-кх и, хӀунда хиллера и причина, хӀунда нисъеллера, иштта дийца йиш ма яй вай цу хӀуманна. Хьалха вистхуьлуш, метта любой гӀала дӀавахча, дӀахӀоьттина нохчи вара цигахь. Хьо иштта кхуза муха кхаьчча, хӀунда кхаьчча, хӀун эшара хьуна, хӀун гӀо дан дезара хьуна аьлла. Шен тоьллачу меттехь Ӏаш миччанхьа вайл баккхийнаш со жима волуш бара уьш. Именно нохчашна гӀо деш. ХӀинца вай нохчий размазать вина, хӀинца догӀу бусулба вешина а гӀо дан деза, вукхунна а гӀо дан деза, кхечунна а гӀо дан деза. Хьалха бакъ нохчий бен бацара. Буй гӀалахь тоьлла гостиницехь и массанхьа и нохчий хиларх, кӀант хиларх, да, тогда, может быть, 20 шо долуш хенахь, им лет 30 было, 25-30. Сразу гӀо саца вой, хьо иштта кхуза хӀунда а, муха а, хьуна хӀун оьшу аьлла, хатта бара уьш, хӀинца бац уьш. Да, Барсар, иштта ду, действительно, и чӀогӀа хала хета дац, вай кегий долуш хенахь, иштта цхьа мелла паргӀат дара вай, цхьа муха эр ду, уверенность яра хьоьга, хьайн цхьа бизнес хӀума эцна, цхьа гӀуллакх эцна, хьо араваьлча, дикачу, вочу воьдуш валахь, я цхьа таг чувоьллина валахь, цхьанхьа Россияхь, цунна тӀехь воьдуш валахь, цигахь бухахь нохчий хир буй хаьара хьуна, я хьайн гӀуллакх, кхин гӀуллакх эцна араваьлча бухахь нохчий хир буй хаьара хьуна, цхьа уверенность яра хьоьга иза. ТӀаккха хӀинца тахана Ӏама бахарш ду-кх вай. ТӀаккха и цуьнан причина хӀун ду аьлча, хӀинца соьга хаьттича боху иза, причина хӀун ю цуьнан аьлча, хаза гӀатта аьлла, вон шен даг чохь массо а агӀор шен тешам бан беза хи, массо а агӀор дуй. ТӀаккха, иншааллахӀ, вай тӀом баккха кхаьчна дац, цхьацца волчарна моьтту вай тӀом бен дагахь хӀума доцуш ду. ТӀом хилахь, тӀом хир бу, АллахӀа яздина. ТӀаккха ца хуьлуш, дӀадоьрзу иштта хӀума. Цундела, иншааллахӀ, цхьа сомнение ю, вот цхьа 0,00001% сомнение хила оьшуш дац, вай и оккупаци вай дӀайоккхур яц. Вай нагахь санна и оккупаци вай дӀа ца ялахь даже, вай, иншааллахӀ, ялсамани чу. Уьш мича гӀур бу вайна хууш ду. Уьш уже дин чуьра ара а йевлла уьш. Даже и керста нах гӀолехь а болуш, и гӀазкхий гӀолехь а болуш бу цара аьлла. Цундела, иншааллахӀ, цкъа а дуьйна, до последней секунды ша АллахӀа са хьаэццалц дуьйна, сомнение ма яй даг чу, тӀаккха. Жа, хьажалахь, примерно, со цӀера кхин башха дуккха а яц, тӀаккха тахана цхьа болу вежаршца зайнех шорта вежарий бу, алхьамдулиллахӀ. Ойланаш муха ю хьуна аьлча, и Ӏедал ца дезаш, тахана а даже сайга далуш дерг дийр ду ас, урс тухур ду ас, тапча тухур ю ас, короче, сайга далуш дерг дан а деш, типа, дӀакхайкхар бохуш. Берсар, и дуьйцуш вара со как раз, цхьа кхара бохуш ду. ХӀинца ацара дуьйцуш дерг, вукхара дуьйцуш дерг, хӀинца муха эр ду иза? Цхьа дан ма дара аьлча дац, и цхьа более реально хуьлу и хӀума. ХӀинца и селхана иштта вайна дарий хаьа иза. Хаза дара и, дика дара и, тахана иштта и агӀо нисъелли, цкъа агӀо тӀехь хӀинца со, ас сайгара боху ас иза. Может, со атмат хир ву, со кхечу агӀор хир ву. Суна и причина и го суна хӀинца, и дац. Иза диница связанный дерг го суна, и причина яц иза. В каком смысле го суна иза? Эца агӀо хьажалахь вай нохчий хьалха хилар, иштта хилла вай нохчий, иштта хьабаьхкина бу уьш а дац. И раз аьлла, и дин юкъе а кхоьссина, и вай нохчалла дӀадаьккхи иза. ДӀадаьккхина аьлла, суна хета-кх иштта, суна го-кх. Суна кхин причина гахьара ас, и кхиниг юьйцур яра ас, дац, ас цхьа муха эр ду, дӀа а тоьттур дацара иза. Ну, суна го-кх, иштта го-кх суна иза, дац. Суна гуш хилча и дац, массарна ган дезаш ма дац и, обязательно ма дац иза. Ну, суна го-кх и дац. И хӀума юкъе ца далийнехьара, и вовшийн юкъахь дийца а дуьйцуш, вовшийн шайн берашка а дӀа а луш, хьовсалаш, хӀинца хьо Новгородехь ву, со Вартовскехь, Нижневартовскехь ву, вайшимма ваьшшин берашка хьажалаш, тӀевеана волу нохчий ларам белаш, цуьнан пусар делаш, цуьнан гӀуллакх кхочушделаш, и арахь ма виталаш, и чу вахийталаш, и чу ваха меттиг хилийталаш бохуш, вайшимма санна вукхара а нохчаша иштта дуьйцур дацара и шайн берашка, дуьйцур дара. ТӀаккха и цаьрга кхочур дарий? Кхочур дара. ТӀаккха хӀинца тахана хӀара ша верг а хӀинца вай бераша интернет чохь ду, мел маьждигехь ду, мел йолу меттехь ду, тӀаккха иза и арабизаци а хуьлу цунах, и дино иштта нисдина аьлла. Ну, суна го-кх и иштта. Я так вижу, дац, вай нохчалла дӀадаьккхина аьлла хета суна эцу хӀуманна тӀехь, дац. Может, кхин причина хир ю цуьнан. Может, по-другому это. А именно суна цхьанна и гар аьлла ма дац и. Дукха нах ма бу и гуш, иштта хууш. Ну, суна иштта хета-кх и. Хаам хаьа суна, бакъдолу дийцича. Син цхьа оригинал гӀуллакхой момент дийца, хьо чуьрнага ши чоч яхана цӀа яханчу хенахь. ХӀара йоккха ю, важа пацан ду, хьаьжи тӀера цӀа веана. Мара цӀа йоккху бахара. Цецъяьлла, ой аьлла дац, шен ненан йишин кӀант дац. ТӀаккха корта иштта хьала а айба дац, бусалба динехь мегаш дац, бохура боху цо дац, мара яккхара. Иштта тӀаккха хьан доккхуш ду и дӀа? Нохчийн динехь ца боху цо, нохчийн Ӏедалехь ца боху цо. Нохчийн Ӏедалехь мара а йоккхуш хуьлу. Пацан ду и кӀант, хьаьжи цӀа ван цӀа веана боху, тӀаккха иштта хӀара яхана гергара ву аьлла. Иштта мегаш дац бусалба динехь мара яккха аьлла. И эли боху цо дуй, эцу кӀанта. Жима вара боху, молодой. Ага. Более адекватный нах бац нохчий ду, дац баккхийнаш. Чохь ладугӀуш берш. Цаьрга хаьттича муха ду иза? Это выходит разврат ю-кх иза. Юй? Иза динехь дерг разврат ю-кх, цуьнан дог-ойла хийцалуш ю-кх иза кӀант, юй? Мара кхета мегаш дац боху, развратный хӀума ду-кх цуьнан дагахь дерг, дуй? Ду. Уггар борш доцу хӀума ду-кх и, дуй? Ду. ТӀаккха эцу дино уццул хӀума, развратный хӀума допускать деш хилчи, и хӀун дин хила деза и тӀаккха? А? Ас дукха нах да, ойла йиш, баккхийчара ойла йиш дац эцу хӀуманна тӀехь. И самый развратный бай хуьлийла дуй иза, дац? Бусалба динехь мегаш дац боху, шен шишина мара кхета, вукхунна мара кхета, тӀаккха и дог-ойла дац, миска ю-кх цуьнан, развратный ю-кх цуьнан дог-ойла. ТӀаккха и хӀун дин ду, да? Как это понять? Ду дера тӀаккха цигахь хабаре ваьлча, дальше тоьхча дац, ара мегаш дац, махрам, ма, вуна, буна, дӀа ма дуьйди дукха, иза мел доцурш дийца, и кхачой, важа кхачой бохуш. Иштта положение ю-кх, и дог-ойла хуьйцуш ю-кх цуьнан, цуьнан даг чохь кхин хӀума хуьлуш ду, но эццахь иштта де аьлла, Ӏаттийна и ду. Иштта галдоккху адам. Ну, вахархо, вай кегий долуш цкъа а лелла хӀумаш дац уьш, шичи, маьхчи, любой гергара стагана мара а йоккхуш, стаг уй зудий, там особого не было этого. Марлилхина вай, цхьа вообще иштта ца хетта, я иштта ца хетта, я хӀинца хетар ду аьлла меттиг ца хета, да, может быть, некоторые товарищи найдутся. Абсолютно, гергарло, ну, дӀадоккхуш ду, гергарло развращать деш ду. Специально. Подмене понятий, гӀуллакх гӀазкхийн маттара. Хьажалахь, вай армехь долчу хенахь гӀазкхашна юкъахь боьха хӀумаш дийца мегаш дара. Делан дуьхьа бакъ ма ду, дуккха нах хилла армехь. И шаьш церан офицераш дӀахӀиттабай, нохчичуьнга боьха хӀума ма алалаш алара цара. Кхетий хьо, цаьрга ала мегар дац шуна олий. Иштта хьадогӀуш дара, а цара уже подмена еш ю, и понятие дац вай кегийрхошка коьрта чохь хуьйцуш. В общем, цецъялийна метте а юккъа догӀу. Пацан ву шен, динарг до того новкъа деанера шена аьлла дац. ХӀара гергара волу дера хилла, а важа даг чохь уже кхин хӀумаш долуш, хӀумаш долуш хилла. Маршалла ду массаьрга. Иза вай лелош долу хӀумаш дац, уьш хьалха лелош хенахь, и бусулба дина ма-дарра довзуш ца хилла. ХӀинца и ма-дарра довза а довзийна, и бусулба дина, оцу чохь йолу ниже пояса йолу хӀума шайга хьа а йоьший, кхин хӀума цу чохь да дац, тӀаккха чӀагӀлуш тера ду-кх и нах. Хьалха вайна и довзуш ма дацара и хӀумаш. Вай хьалха лелош дерг, ша дерг нохчийн гӀиллакх хилла, мара яккхар, гергарлонаш леладар, и ша долу хӀумаш вай гӀиллакхаш ду. ХӀара бусулба дин хӀинца довзийна вайна тӀаккха, и довзуьйтуш тӀаккха лело ма дезий дац? Или Ӏаддита деза? И ду цара лелош дерг. Баркалла, со велира шуна. Бусурба ди ма бахьанаш, ислам ди дуй. Бусурба ди — это турецкое. Вай оцу развитие тхо мичахь ду дац, и хаал дац, да ма дац, тхуна цхьаъ ма хета, ша дерг а дац, я турецкий ду, я арабский ду, но факт, тхайш нохчий доций, тхуна и хьен делахь. Вахархо хьалха а ца дийцина ас и, может, не один раз. Шен по жизни сакъера. ТӀаккха с его понимания бусулба дин лаьрса дагадеана цунна, бусулба дин цу заманахь вирдаш ду. ТӀаккха шен шайга хӀун лело дезаш аьлла, дӀаязъе аьлла, вукхо цхьа ши листок дӀаяздина хилла. ХӀара, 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 хӀара лело деза аьлла. Йо, шолгӀачу дийнахь делахь сарахь, делахь гича, иза жима волуш паргалка хилла цуьнгахь. ТӀаккха цуьнга шайга дӀаяздинарг тӀекхаьчча, хӀара хӀун йо, дӀаягаш ша, цхьа ши листок дӀа ма яздинера хьуна аьлла, ца оьшург дӀадаьккхира ша, кху юкъера боху бахара цо. Вайна и ца оьшург дӀадаьккхина хьакхаьчча ду хӀара. ХӀинца и по-новой, вай дӀадаьккхина ца оьшург юха внедрять деш ду, кхин хӀума дац цигахь. Скорее всего, иштта хир ду хӀинца. Делахь, дӀадаьккхинарш мила хилла те аьлча, хилла дин хууш саг а вац. Къуръане говорит: «ادخلوا في السلم كافة». Аллах Къуръане говорит: «ادخلوا في السلم كافة». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которая вам нравится, взять, которая не нравится, оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, صلى الله عليه وسلم. На твою шен ца оьшург ду цо дӀадаьккхина. На его взгляд, ца оьшу аьлла хетта цунна иза. Он это убрал. Я понял, и мила ву те, мила хилла те уьш, дӀадаьхьнарш, мила хилла те уьш? Да, хаа ма дезий, хаа ма дезий, Объясните им ислам. Объясните им ислам. Объясните им ислам. Объясните им ислам пониманием имама Шафии, رحمه الله, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀчун, йийсархочун тӀе куьг кховдор эхь долуш. Дела нах хьалийша, ладугӀуш, имаме ладугӀуш дац, полностью хьайн ден дакъа гӀойла хьалха долу сан. Оцу вай Ӏадаташ дуьйцучу хенахь дегӀан хорша грязный, грязный, оцу гумел бохуш. Обарг, и хӀинца вуьйш волу и кӀант, ша бусулба лоруш вуй, примерно вы представляете это. ХӀун моьттуш лелаш ву? Иштта моьттуш велахь, но иштта ду-кх иза. Ду. Ду. ХӀун моьттуш, хьо хьалха лаьтта боху, вай баккхийнаш бу шаьш бусалба бу моьттуш белла. Оказывается, ялсамани хьош кхетар яц аьлла, царна Алла. Халиф, Къуръан чуьра аяташ далий цо дешаш? Ни в коем случае. Полностью цо дуьхьал дерг дара, цо аяташний, хьадисашний дуьхьал дерг дара, цо мел дешна. Цо дешна Къуръан чуьра аят далахь, бусалба дин чохь цхьа а галвийр вацара, аса ша вац болуш хьовр. Кхочу Дала дов дерзо, охьа боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххалле а. Нохчех кхета, уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀий а йолуш, къонах. И цхьа фантастический хӀумаш ю, цу нохчашна. Ӏумар хӀоьжича бехло вара, уьш гича шозза а, кхузза а, юха ца волуш. Хьалха дийцина иза, дагадогӀур ду шуна, дага ца дахь, юха дийцур ду ас иза. Дера, кегий долчу хенахь паргӀат дара тхо, маьрша дара тхо, и коммунистический строй а яра дӀайоьдуш, ущемление яцара еш, эца агӀо, вукху агӀо, динца иштта цхьа навязывать деш хьуна хӀума а дацара. И баккхийчара ала а волуш, иштта цхьа мелла а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш верг, Ӏилма дерг дӀахьуш а вара, чувуллуш а вара. Единственный и шуна дагадогӀур ду, и догӀу хьажош бу бохуш берш, церан тӀаьхьенаш полностью коммунисташ хилла дӀабевлла бара эцу хенахь. И мел волу тахана зиярташ долу молланаший тӀаьхьенаш а эцу хенахь бу бохуш болу коммунисташ хилла дӀабевлла бара, бохкабелла бара уьш а. Ну, и нохчийн хӀума лардеш а дара иза, лардан йиш а хилар иза. ДӀо дӀадоьлхий тхай, юххехь бас ду тхуна, эца, там, безашехь ду-кх тхо и бас. Эца безашохь хьалакхиъна ду тхо, эца басашохь. ТӀаккха гуттара а дац цигахь дара-кх тхо. Я балалайка лохуш балахь, гитара лохуш далахь, я балонаш ягош ялахь, луьйчуш далахь, конькиш хоьхкуш далахь, ша хоьхкуш далахь, мел йолу хенахь ю даккхий хилча дала дуьйладелаш, сигаьрка узуш далахь, я къомал узуш далахь, я пиво молуш далахь. Короче, эцу чохь ду-кх тхо. Ну, факт, тхуна юккъехь дуьйцуш дерг, ша дерг нохчийн хӀума дара-кх. И нохчийн кӀентий бийцара оха. И нохчийн кӀентий бийца а буьйцуш дац, иллешца а, тхан илли ша дерг а дац, олуш долу илли а дац, нохчийн хӀуманна тӀехь дара. турпалхошах лаьцна дара. Иштта и Дади-Юьртара и зударий буьйцуш, царах даьхна илли, я цу йоӀарешах лаьцна илли дуьйцуш, дац, дегӀе зуза а оьхуш, дац, цхьа иштта юха-юха, юха-юха дац, юха-юха дац, давис, Дала мукъалахь, маца кхаьчча кхочур ма ву со, иза Россия кхочур ву со, арме гӀур ву со, вогӀуьйтуш вацара, дехьа-сехьа волуьйтуш вацара, гӀур ма ву со циге, ваха а вахана, ас гойтур ма ду хьуна, сайн нохчийн кӀентий хилий бохуш. Иштта яхь йолуш хьалакхуьуш дара тхо, чӀогӀа лаьара тхуна. Тхуна чӀогӀа лаьара тхайн нохчийн хӀума дац иза. Тхо дала а лийра тхо, юха денло вара тхо. Тхайн нахаца. Сибрех арабаьхчаьрца иштта дала а леш, юха денлуш дара тхо. Тхуна чӀогӀа дезара и нохчийн хӀума. Тхуна юкъехь дацара эцу хенахь, берсарс ма-аллара дац, иштта тхайн нохчалла дара тхоьгахь лелош дерг дац. А хӀинца тахана иза кӀанто ма-дийццара дац, и нохчийн хӀума цо дуьйцучу хенахь дац, дегӀе зуза оьху юха, хӀунда оьху? Хьан кийрахь ду и? Хьуьса хӀума дац, хьуна хаа а хаьа и. Ну, и дийца эцу кепара массарна ца хаьа иза. Ну, бакъ ду и, массеран кийрахь ду, цо дан ма-дарра хьадоста иза. И хьадеш воккха ву иза. Дика ду-кх вай иштта долуш, вешан нохчийн къам. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх. Латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухамвер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххалле а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих. Хази со, хази. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей. Осетии тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Халиф, ссылка общий чат. Так что лайш хила ца лууш берш, нохчо боцуш хьабогӀуш хилла. Лай хила ца лууш верг вуй. ХӀокху тахана, я Раб, Аллаха, Альхамдулиллах, я Раб, ша лай ю бохуш, йола лелаш ю тахана нохчо, мохь бетташ дуьне даьккхина. Придуркаш. Нохчий бахьана долуш Россия еста, йистина, хӀинца ша майра дӀахӀоьттина. И крымский хан волчу хенахь нохчий чувоьлла разбить вале, до этого в пределы Российской империи, ну, Московии, чу лелхаш, Москве постоянно приходилось платить им дань. В 1730 году последний раз елла цара. Ну, короче, ежегодно дань платить деш хилла цара, потому что конница крымских этих, цара ярташна, что лечь в пределы заходить деш, угонять деш нах дуй, они откупались. Да. Цул тӀаьхьа нохчаш, церан тесна йохйинчу хенахь, Гирей-ханний, да, мелла освободить, ну, гӀазкхиш. Иштта цхьа нохчий причина йолуш, кхоллаелла ю и Российская Федерация вай кочахь, можно сказать, пользуясь нашим, как бы, услугами. Тахана юкъа вайгахь чекхйолуш. И цхьа, хӀара вай кегий нах, тахана и цхьа жижигӀатий, ялсаманий къестош болуш, цаьрга ала луур дара суна, и селхана и нохчий шаьш дӀалелаш хенахь, эца коммунисташ юккъехь балахь, кхечу нахь балахь, и жижигӀат аьлча дац, и цунах жижигӀатхула ма вай бохуш дац, кхер бац шуна уьш, дац, цӀеллиг цӀа дац. И жижигӀата Дала кхоьллина ю шуна бохуш дац. Иза Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь дац, дуьхьало муха и жижигӀате ваха везаш валахь дац, Дала кхоьллина ю-кх иза. Иза Дала кхоьллина йолу жижигӀате муха гӀур вац? Иза Далла дуьхьал хӀуттуш хилча дац, ахь кхоьллина яц и? Ю, цига гӀур волуш ву-кх со, ахь кхоьллина долу хӀуманна тӀехь дац. И Делах тешар иштта хилла шуна, эца нохчий. И къаьстамаш ца бина шуна, и цӀа гӀо, вукъа гӀо, цӀаллиг цӀа бина бац шуна, и дац. ЖижигӀатах кхер дац шуна, и нохчий къам дац, хӀунда аьлча и Дала кхоьллина дуй хаьа царна и жижигӀата дац. Иза Дала кхоьллина долу и тешар ду шуна, и Делах тешар ду шуна, чӀогӀа тешар ду шуна, баккъал тешар ду шуна иза дац. И дан ма-дарра ду шуна, хӀума дац. Кегий нах, шуна хаа деза шуна, Дала кхоьллина долу хӀумах дац, вага оьшуш дац. Делера хьадолу хӀумах дац. Мел йолу агӀо дац, аша хӀокху дуьнен чохь хӀуъа лелийча а дац, хӀуъа бехча а, Дала кхоьллина долу хӀумах, Делах шаьш тешаш делахь, хаа деза-кх шуна. И жижигӀата а Дала кхоьллина юй, и иблис Дала кхоьллина дуй, и шайтӀа Дала кхоьллина дуй. И шаьш шайна противоречие ца еш дац, и дан ма-дарра тӀелаца, и дан ма-дарра тӀе а лаьцна лелаш бара шуна селхана нохчий. А? Аса Делах тешар чӀогӀа дара шуна, шу санна дацара шуна. Шу санна моттаргӀаш лелош бацара шуна, шу санна дац, цхьана тӀехьа лаьтташ а бацара шуна. Я Мухьаммадина тӀетоьттуш бацара шуна, я Аллахьина тӀетоьттуш бацара шуна. Аса Дала кхоьллина долу хӀума ша дегга а шайна мегаш ду бохуш, чекхбовлуш бара шуна уьш. И мага а мегга шуна, нохчашна. Уьш баккъал тешаш болун дела. И цундела Ӏилма а ду шуна аса нохчашкахь. Аса нохчашна хаьа шуна хӀуманна тӀехь муха вагӀа веза, муха лела веза, муьлхачу агӀо акхарошший, Дала кхоьллина долу хӀуманна муха тӀехӀотта веза. Кхоьллина долу хӀуманна тӀехь чекх ша ца валахь дац, шена юьхькӀам хир боций. И ша жижигӀате воьдуш валахь а дац, хӀан-хӀа бохуш дац, ма вахийтахьара, отмазкаш еттар йолуш вац-кх и нохчий, цӀеллиг цӀа йиттина а вац-кх иза. Шуна хаа деза шуна иза. Баркалла. Борзые до того момента, пока не встречаются с чеченцами, условно говоря. Я это видел все. Я эти вещи наблюдал своими глазами. Вот они могут быть такие, вот такие вообще. Как только чеченцы появляются, все как-то меняется очень быстро. Вот в роли чеченцев на международной арене сегодня выступает Трамп. И поборзеть при нем не удастся точно русским. ХӀокхунна и нохчи вуй хаьа, хаьа? Ван ву Трамп, Хьашим. Догадывается, догадывается. Ма гучуваьлла и, вала. И бе чутко волчу хенахь, мациг охьавоьхучу хенахь, дуьхьал хӀоьттавелла ву-кх цунна. Ма цхьаьна догӀуш ду вай, хӀумаш дуй вахар. Онда хӀума йора, бадар диш. Цхьа а шек да ма яц. Ам яц вообще машина къаьркаш опасно йора. Вообще бен. Да, да, хӀунда. ХӀинца минут, хаа цунна, 15 назад дуьйцуш, берзарс хьагӀа дира иза. Вай иш, вай нохчалла дӀалелош хенахь дац, уьш бусулбали доьлхуш дацара-кх вай. Уверенность яра-кх вайгахь, вешан бухахь нохчий хир ву аьлла. Вешан цомгуш стаг эцна доьлхуш делахь, я бизнес эцна арадевлла делахь, бухахь нохчий хир бу цигахь, тӀаккха атта хир ду вайна. И вайна ган а гина, вайна, вай хенара болчарна, баккхийчарна гина ду-кх и хӀумаш, дара-кх иштта, факт ю-кх иза, дац. И бухахь нохчий хир вуй хаьара вайна, эцу нохчийчунна тӀекхаьчча, и мел кӀилло елахь а, юьхькӀам хир буй хаьара-кх вайна. И мел саьхьара стаг валахь, и мел миска стаг валахь, и нохчий хилчахьана тоьаш а дара-кх вайна иза. И мелла а и цхьа, тӀаккха сравнить дича, и стаханлера хӀара, хӀокхара дуьйцуш долу и бусулба динний, и нохчаллий сравнить дича дац, мел йоккха разница ю эцу хӀуманна тӀехь. И хӀунда ду тӀаккха эцу кепара? И хӀунда хила дезара теша иза? ТӀаккха, скорее всего, и вешан нохчалла, и адамалла эр ду цу тӀехь, чекхдовла ду-кх иза. ХӀинца тахана вай баккхийнаш эцу хӀуманна тӀехь таппаьлла Ӏара, и дийца ца дийцар, и ала ца алар, вешан доьзалшка дӀа ца кховдадар, лулахошка ца дийцар. ХӀара политический деятельш бохуш, хӀара полковник ву, хӀара хӀунех динарг министр ву бохуш дац, царна мотт хьоьхуш вай маца леллера. Цара дуьйцуш дерг дош хоьцуш маца леллера вай нохчий, а тахана хоьтуьйту вай. Иза хьан ву, хӀунех дина даржа а долуш а бохуш а дац, хьая бусулба нах и могуьйту. И цхьа даржехь хилчахьана дац, иза бусулба нахана мегаш ду и, вай нохчаш маца меггера, а? ХӀинца тхан хӀинццехь ду-кх иза кӀант дуьйцуш дац, и Хаджиев гӀара Алихаев. Тхан юьртара нах бу-кх уьш дац. Уьш цхьа нах бу аьлла, тхуна-м ца хетта уьш цӀеллиг. Цаьргахь и адамал яцахь, цаьргахь нохчий уьш бацахь, да, тхуна-м ца хетта уьш нах. Тхуна цхьанне а ву хетта бац-кх уьш и нах, дац. Уьш, ну, церан мотт хьокхуш йолу, церах тера йолу и суьйли варраш-м дара. И факт ю иза. ТӀаккха хӀинца тахана и ша верг а, и варраш ма хилий вайх, дац. И цхьа даржехь волчунна дац мотт хьакхара, тӀаккха бусулба а хуьлу вай сразу, дац. Аха, бусулба динехь мегаш ма ду и бохуш, дац. И мотт а хьоькху вай, вай нохчаш маца хиллера иштта, а? Вай паччахь бохуш маца леллера вай? Вай хьанна мотт хьокхуш леллера вай? Дехьа долу къаман я сехьа долу къаман, я дехьа долу къомах ца дешаш маца леллера вай? Дера деш. Даша а дешаш, Дала кхоьллина ду и адам. И Дала кхоьллина долу адамийн ларам бийр бу вай, церан культура, уьш бевдда хьа а баьхкина, шайн лай амал ца еза аьлча, уьш тӀе а лаьцна, церан культура сохранить а йина вай. Церан культурный хӀумаш сохранить деш маьрша Дала кхоьллина бу уьш, церан хӀума дита деза вай дайша иштта лелла а бара, эс тӀехь чекхдевлла а дара вай. Тахана и ша долу хӀума борша а дац иза, борша а ца хилла бохуш болу нах бац. ХӀинца тахана вай дукха ца диснехь дукха вай, дийна дукха вай, и ша долу хӀума ган а гина долу дац. И вай вешан тӀаьхьена дӀа ца кховдадахь дац, кхана Ӏуьйранна цара шайчул а, шаьш чул а яккхий лайш йийр ю-кх вай берашах, вай берийн берашах. Джохарс ма аллара дац, ша лай вуй ца хууш верг. Несколько раз лай ву-кх иза дац. ХӀумма йоцу хӀума ю-кх иза. Вешан, шен нохчийн хӀума довза а ца девзаш, шен нохчийн хӀуманна тӀехь араваьлла а воцуш волу, шен нохчийн хӀума воккха а веш воцуш волу, цунах бусулба а хилла, ялсамане а вахана, шен луъуче валлийла. Эс Далла вуьтур ву и ялсамане. Хьо хьайн нах ца веш волу хьо, ша муха вуьтур ву хьо Дала? Вай Дала вуьтур вац иза, ву-кх иза дац, церан АллахӀ валахь нагахь санна. Вай Дала вуьтур вац иза, шен дайшах ца веш волу, и муха вуьтур ву? Мича ялсамане вуьтур вара цо иза дац? Хьо хьайн нахах ца веш волу, шена-м ца оьшу хьо цхьана а меттехь а, шен гӀорто а ца хилла йолу хьо дац, пис хьо ма яра йолу, гӀаз ю хьо, аьлла дац. Юха а вуьтур вац цо шена. И шен юьртархо вац ахь вуьйцуш волу. Цуьнан дуккха хӀума ца хаарина соьх лаьцна дуй, суна санна остор. 80-е годехь дуьйна да миноводе воьдий, кеман тӀехой, Казахстане воьдий, юха кхечу кеман тӀехой, кхин клуб дӀа а воьдуш, лелла вуй, иштта сайца характер йолуш вуй, цуьнан ца хаара. ТӀаккха вай чохь тӀом баьлча, цхьана а гӀо бизнес галъяьлла, на машину переключиться динера. Эцу хенахь иштта интернет хӀумаш яцара, и цхьана карий, и иштта клиенто цо оьцур ю бохуш а машен аьлла. Ну, цуьнан информация яцара-кх, и хӀун адамаш ду шеца связаться деш. ТӀаккха ас ма-аллара, 24 тысячи долларов вайца Ӏарби шелара хьуна вайш вац. Цо ийцара, суна кхин вайш вацара, суна просто хаьара, Хаджиевера гергара стаг вуй, да, аса иштта информация иштта хьаеанера. Ну, юха цо йина йолу поступок, цуьнан изначально цо аьллехьара, вай цхьанне я яр бизнес аьллехьара, подумали бы, согласились бы или нет, там, иштта хӀокху хир цигахь. Но цо йина йолу хӀокху ду муха ю. Тхо дӀадахана, тхо цигахь гостиници чохь ду, тхайн канал налазать дина, эццахь дона, иштта дина даже машен хьалора тхо. И оха дӀайохкина йолу и машен иштта дина хьаелла ю. Уьш ша цецбевлла шайн 24 эзар хьаделча дац. ТӀаккха, в общем, Ӏасаре бахана дац. Цара тӀаккха гергарло лелош дара-кх. Юха вай Нохчийчу бахлийнера оха уьш. На всё чӀогӀа доверие яра уьш цкъа а лебина бац. ХӀара тӀаккха а веана, дикка гум тӀехь следить дина. ХӀинца цхьаверг цецваккха там бара цо, иза ши, тхо гича со цецвелла, ничего себе, аьлла, сразу суна Дала хьекъал ма делли, кхетта со. Цо хьаяьккхина, охьакхоьссина йолу шен тӀера костюм, специально иза кисдара и пачканаш цхьа 40 тысяч хир дара, цхьа упаковка чохь гичи, Делан урам боккха дуй ма боху, До того новкъа деана суна. Эццахь миллион ван доьжехьара а дац. Суна гуш ерг цо йина йолу поступок яра дац. ТӀаккха и стагаца ца вогӀу, хьоьца цхьа хӀума ца лаьа аьлла, ас ма-аллара, кхечу машен тӀехь, понтиак тӀехь тхо хьадогӀу, ну, цуьнан хӀун хуьлу? И накъост цӀа вогӀучу хенахь, и шу юьртахо, и накъост цӀа вогӀучу хенахь, хьалоций, хьуьнан чу воккхий, киснара мел долу хӀума хьадоккхий, машен хьайоккхий, иштта воуьйту и накъост. Иштта дуьхьал йолу и ямартло дуй, кхечун хӀуманна тӀе а хиъна йогӀу, кхидӀа шен дагахь тхо кинуть бина цхьа хӀума дан гӀерташ хила хир вара и, да? Вукхарна паддиза хьаькхна. Ас ма-дарра дӀадуьйцуш ду вайна. Иштта случай яра аса накъостаца нисъелларг дуй, и Ӏарбо бохучуьнца, Ӏарби шу юьртара ву-кх шелара. Иштта мегар дац адамашца хила дуй. Шена дуьхьал делара хьуна цунна. Машен ца хилар, кисара ахча а даьккхар, ша дийна висина доккха хӀума хиъча йогӀу, цӀа вайтара цара. Иштта цӀа вена-кх. Да-да, и тхан юьртара уьш, и фамили йолуш дац, цхьа Ӏарбо хилла, цхьа уьш шортта бу, уьш хьалха дуьйна, уьш вай Сибрехара арадахале дуьйна дац, шайн хьабохуш, тахана а бу хьуна уьш даржехь. Уьш хийцалуш бан а бац хьуна, уьш хийца а ца белла хьуна, цӀеллиг ца, уьш хийцалур болуш нах а бац уьш. Бакъ ду, нохчийн хӀуманна тӀе хӀоттаелча хийцало. Гой хьуна, ахь иштта дира бах. И вай дуккха нохчашна юкъехь а лелийна хӀумаш ду уьш, вайна девзаш хӀумаш ду уьш. Цара леладар и хӀун дара, и хӀун бахьана дара иза? Шайн ойла юй, шайн лай амал юй, шаьш дийр дерг дуй, и нохчаша дийр ду бохуш дац. Иштта и нохчий дуккха нах галбаьхна хьуна цара и хӀумаш лела а деш дац, иштта хила деза бохуш дац. Оцу ахчанна тӀехь галдохуш, хитрость, лилбазалла, мел дукха бу хаьа хьуна уьш вай республикехь. Цхьа Али Гъажиев. Вахархо. И цхьа хьадоьллур дарий ахь, дац, дика до олуш. И Абург Зелимх лаьцна долу и хӀума, и цунна и кечбехк бина нах муха буьйцу шелахь, и ма-дарра хьадоьллур дарий ахь, хьуна и хууш хир ду. Яц иза, тахана, цхьа муха эр ду хьуна, церан тӀаьхьенаш яц, уьш иштта цхьа юьхькӀам бу. Уьш бац, уьш, бакъ ду, Россия юй, эца Россия, и коммунисташ болчу хенахь, церан эца тешнабехк бина болу эца нахана поддержка еш яра, церан наха дийша бохуьйтуш бара, церан наха дикаче балха хӀиттош бара, и боьхкина болу нах буй, и Зелимха воьхкина волу нах буй, уьш хӀинца я хьалха Сибрех арадахале, арадаьхначул тӀаьхьа цӀа даьхчи, вай нахана юкъехь, хӀинца дешичош юххехь Ӏаш бу уьш, сан ненахойх бохуш бу и нах, бац уьш и Зелимха воьхкина болу. Цкъа нохчашна хьалха дац цхьа хӀума а хилла, цхьа нах хилла лелла а бац уьш, дика, вон къастадайтина а дац цаьрга, къаста а ца дайтара цаьрга. И тахана уьш буй а хаьа, и тахана церан хӀума хийцаделла а дац. Эца Ӏедало поддержка а еш, тахана а хьабахкийтина а бу уьш церан наха, эца гӀазкхий дикачехь балхахь хуьлий, дикачехь деша а доьшуьйту цаьрга. Кхин хийцаделла хӀума а дац, адамийн факт ю иза, презрение всё время хилла а ю царна, тхуна шелахошна довза а довзара иза, хаа а хаара, цаьрца цхьаьна гергарлонаш лело ца догӀий хууш, кхечу юьртара, шайн ахча хилар тера, шаьш Ӏедал балхахь хилар тера зударий балабора цара, шайн йоӀарий кхечанхьа маре а бахийтара, ткъа и ахча хилчахьана тоьаш а дуккха а царах тера а болуш нах вай республикехь бан а бара. Иштта шайн гергарлонаш лелош, уьш хьабаьхкина а бу, тахана а болуш а бу-кх церан тӀаьхье. Презрение хилла а ю царна нохчашна юкъехь, и именно шелахошна юкъехь, дика а, вон а къастийна нах бац уьш, къастадайтина а бац уьш, я къаста а дойтур дацара цаьрга. КхидӀа а, кхидӀа а. Иштта эца Ӏедало поддержка а еш лелийна нах бу-кх уьш. Дела реза хуьлийла хьуна, вахархо. Дела реза хуьлийла хьуна. Аса и цхьана хӀуманна хьахийнера хьуна, чохь болчаьрга сагӀина и хӀума дийцинера хьуна. Дела реза хуьлийла, вахархо. Вахархо, семья юкъахь хуьлу-кх вежарий, цхьатерра понятие ца хуьлу церан, цхьатерра характер ца хуьлу церан. Тхан ден-ненан 11 бер дара тхо, ялх кӀант, пхи йоӀ. Шиъ цара на золотой медаль воккхаволу, воккхаволу ваша, юха по счёту воккхачун тӀе вовлал, второй, третий, четвёртый наг йиша на золотой медаль чекхъяьккхина дара тхан школа. Важа исс бер дика дешаш, ца дешаш бара, цара яьккхина яцара дуй. Ну, сайн цхьа Делан къинхетам цхьа долу, дуьненна Ӏилманца дац, леларца, хаарца. Иштта сайн жизнь дӀахьош, цхьа хӀума абсолютно нуждаться деш вацара со. Суна чӀогӀа задеттина яра цо дац, йина йолу хӀо дуй, представь дой, и чуьра, аса бакъал бахьа, суна гинарг йиъ туп ю, цо гайтина и специально. Гинарг аьлча нийса хир дац, охьакхоьссира и костюм. Со жизнехь хӀуттур вацара стагана тӀехь, жизнехь дуй, со жима стаг ву цу хенахь. Со где-то цхьа, миччахь ду са, 22 шо долуш, иштта ву со. Но всё равно он меня задел. Эс копейкех цунна Ӏеха ца луш, цӀа веана. Ну, цунна и балагӀ далар дац дуьйцуш. В общем, ирча хӀума дара-кх цунна хилларг. Цунна урок хилла-кх и кхеттехь жизни дуй. Бу суна хаьа, вахархо дуккха миска нах бу, цхьа жима хӀуманех Ӏехалуш берш бу, нахагара хьаяккхар еш бу тӀекхетта, ца хууш гучу далахь. И до цхьа накъост вара-кх, интернет чохь гойтуш база доккха дегӀ ду шен, хьаьнгера тӀекхетта хьаяккхалур ю шен, ша хӀокху иштта охьавежа йисина ма, важа хьаоьцу ша бохуш дуьйцуш ву-кх чохь. Иштта адамаш дан ма дай, цо дуьйцу иштта хилар. Ну, кхинаш бу-кх шайн цхьа жизни хӀума дӀа а нислой, дӀалелалуш, кхетий хьо? ХӀинца воккха волу ваша вуй, и золотой медаль яьккхина волу. Цуьнан яцара-кх сан йолу бизнес. Сайн родной ваша вуй, сайн далучу а гӀо дира, ну, цуьнан яцара-кх иштта хӀума дуй. Чисто цхьа коммунистический агӀор ца хуьлу дӀавоьдуш. Ну, армехь сержант хила вари, ша синкалатуй 45 секунд цо олуш хезна ду суна, иштта дала дацахь, цуьнан пичча хила тӀаккха вайна гуча дер дуй, 45 секундехь ша тӀе хӀумаш вогӀуьйтура, бохуш вара и сержант хила. А со сержант вогӀучу нахь, со сержант вахана вац суна, со ниъ а дац суна, да, Дела дагӀа дуьйна, ца лиира суна, не хочу я аьлла дац, цхьанне цхьа подчинение хила. Цкъа а ца деза суна цхьа адаман тӀаьхьа хӀоьттина лелар, лесега цхьа батт хеттар. Масала, иштта юкъа са Ӏовдал ялахь, нийса ялахь и характер. Цела баттахь, вахархо балха дӀахӀотта гӀиртина, стройкаш тӀе балха дӀахӀоьттинчу хенахь, бакъ ма догӀу, 30 копеек, где-то 20 километр автобусан ахча луш тхайн дайненигара доккхуш лелла вара со. Юха Ӏуьйранна балха ваханчу нахь, массаре цхьатерра ма яц характерш. До первый этаж тӀехь, со второй этаж тӀехь ву тхан юьртахочаьрца цхьаьна. Бухахь берш бу тхан юьртара, юххера юьрташка нах. Мохь хьоькху шу хьаким. Вай мохь хьоькху, мохь хьоькху, ас боху цунна. ХӀун ду и, хӀун гӀулла? И хьаким вара, им бах ву-кх уже, чот еш вац и сан юьртахо. ЧӀогӀа хаза кибичка хила хууш вара и. Оцу хӀума хӀунда хьоькху боху ас, юха ца кхеташ. Сай боль юьйцуш ву со, вукхина ма уже привычно дуй. Цо хьаким ма ву, цо хьуна хьоькхур бу, элира-кх цо соьга. Ва суна хӀунда хьоькхуш ву, аса ма дина, хьаким ма ву, элира-кх цо соьга, юха хьоькхур бу цо иштта. Бакъ ма догӀу. Ас элира, ас болх бийр бац аьлла. ДӀавала, хӀун дан боху цо, хӀун йийца? А, бац. Обедин дӀавер ву со, бац. После обеда дӀаволу со. Хьо книга Гиннесса тӀе хьайна луучуьнга тӀевелла со, бац, со дӀаволу аьлла. Сайн да-нанах эхь хетчахь, оццул ас къахьегна цаьргара ахчанаш дохуш, комиссехь волуш, массо а хӀумаш лелийна ша. Баттахь ваьллера со, со дӀавелира балхара. Со балхара дӀа а ваьлла, цӀа веанчу нахь шен да-нана, шен бераш ма дойзий дерриге, иштта хьо цӀа ма ве, дӀа са аьлча нахь. Ас иштта ма-дарра дӀадийча нахь. ХӀумма а ца элира цара соьга, дика ду дӀа са аьлла. Юха тӀаккха Дала и бизнес ца нисйо суна массо а кепара. Ду таво дукха ахча доккхуш дац. Хьаннал цӀена хьайн цхьаъ проблема йоцуш. Иштта жизнехь иштта дӀалелла со. ЦӀеллиг цӀа Ӏедал болх бина вац со. Никогда жизнехь дац. Никогда Ӏедал болх бина вац со. Иштта юха догӀун дӀаяхана йолу. Да-да, хьажал, да-да, тӀаккха хӀинца хьо иштта хилла, хьан вежарий иштта хилла, дац. Тхо а ма хилла иштта. Хьуна юххехь берш ма хилла иштта. Иза а хилла, важа а хилла, шадерг цхьаъ ма хилла вай, дац. Мнение йолуш ма лелла вай, дуккха нах лелла вайн юккъехь, дац. И догӀу кӀажа дилла дезаш дац иза, дӀататта дезаш дац и. И вай хӀума ду иза, дац. Сан хӀума дац иза, хьан хӀума а дац иза. Вай лелийна хӀумаш ду уьш, дац. Вай дайшкара хьадеана а ду иза, вайл баккхийчара а вайна гайтина хӀумаш а ду уьш. Сайн Хьайя бехаш дац, нийса хир дац вайшингахь, товш хир дац, и хаза дац, и нохчий хӀуманна тӀехь догӀуш а дац иза. Бакъ ду иза, хьуна хаьа и хӀумаш. ТӀаккха и тахана эцу нахаца, вукху нахаца Ӏитталуш хенахь, дехьа Ӏитталуш хенахь дац, и Ӏиттал, и хӀумаш дуьйладелча, хьуна юххехь ма бара иштта накъостий. Хьуна хьол баккхийнаш ма бара хьоьга и дийца, ала, гайта, суна ма бара иштта дац. ХӀинца ахьа ма баххара, сайн жизнехь вац со цхьанхьа меттехь болх бина, заводехь ца бина, цхьанхьа меттехь ца бина ас дац, преуспевающий хилла со, бизнесмен хилла, цхьаммо ца деш дерг дина, лийла а дина дац, бархӀ класс бан яьккхина а вац, я образование яц, факт ю, иштта дукха хила ма хилла, вайнах ма хилла уьш дац, вайнаш ма хилла, уьш гӀалгӀай балахь, уьш дехьа балахь, догӀу Панкисера балахь, вай нах хишт лела а хууш, и маршо езар ду иза, и маьрша хилар ду иза. И маршо тӀера дӀадоладелча, дац дукха хӀума ду цигахь хӀотталуш дерг, и зуда маре яхийтар бохуш долу хӀума дац эс тӀера доладелла. И маршо юй, иза, и связать деш, вай нохчий хӀуманна хьо кего волавелча дац, и ша дерг вай бутт яц, нохчий бутт яц, иза полностью маршоца йогӀуш ю иза. И марш бохуш долу хӀума дац, и деза ду вай дац. И хӀинца и малх бу, иза малхий царний связанный хилла ду вай, и хьалха олу вай язычникаш хилли. И цхьа муха эр ду, цхьана хенахь, иштта цхьа аьлча хала хетара суна, язычникаш хилли аьлча дац. Тахана суна хала а ца хета иза дац. Хилла тхо язычникаш. Тхайн хин нана а юуш дац. Тхайн малхийца, тхайн баттийца, определённо тхайн агӀонаш юуш дац. Хилла ду-кх тхо. ХӀунда аьлча муха хилла вай, иштта язычникаш хӀунда хилла? И шедолу хӀума дац, цхьана Дела вац, цо кхоьллина дуй хиъна вайн. Цхьамма кхоьллина ду иза, ну, делахь а, цу юкъера хӀинца тӀаккха хаьржинаш муха бо, Мухьаммад-пайхамарий, ИбрахӀим-пайхамарий бохуш харжамаш, иштта вешан харжамаш бохуш, вешан хин нана а йолуш, буьйсанна де а волуш дац, бутт а болуш дац, и ша долу хӀума Делера дуй хууш, и Дела вуй хууш, и марш кхоьллина дуй хууш, ша долу хӀума акхаронца дерг, тӀаккха хьуьн чохь дерг, тӀаккха и хьан кертахь лелош долу даьхница дерг, и ша долу хӀума ларда а хууш, Ӏилма а долуш, эзар шерашкахь хьалха дуьйна хьадаьхкина нах ду вай. ТӀаккха и, муха эр ду хьоьга, вайшиммий, ахьий, асий нисдийр долуш кӀезиг хӀума ду эццехь дац. Вайна нисса а дина, хаза дина, тадина, хьаделла хӀуманаш тӀехь чекхдовла вай денал кхаьччи, доккха хӀума а долуш, цундела иза цхьа вай хӀума ду иза. Эца вай хӀуманна тӀехь вай кхидӀа а чекхдовла ницкъ кхаьчча, хьале ма доккха хӀума дара иза, а? ТӀаккха и вай муха до даккхий вешан дайшах? Вай муха до даккхий вешан наношах? А? Иштта берш вайх даккхий деш, шайн нанойх баккхий беш, и хӀума, иза берашна кхочур дарий теша аьлла, тахана тӀехь дац-кх иза, ойла езар-кх вай эцу хӀуманна. ХӀун кхочур ду теша вешан тӀаьхьенна? А? И тысячелетиями хьаеана йолу и истори дац, эс тӀехь къахьегна болу эс нах, и ша дерг а тахана цхьана дийнахь хада муха дийр ду и, хада муха дойтур ду и аьлла. Мелла кӀорге ойла еза эцу хӀуманна тӀехь дац. ХӀинца тахана шена там ца хилар, шена ницкъ хилар, шена иштта хилар аьлла дац, вахь муха тосур ду и хӀума. ТӀаккха хьо хӀун маршо езаш ву, хьан Делах тешар муха хуьлуш ду, муха нислуш ду иза? Ахь хьайн хӀума вахь хуьлуш хилча, хьайна эзар шерашкахь хьадеана долу, хьайна делла долу Ӏилма, хьайна делла долу и денал, и ша дерг, и Нохчийчуьнгахь догӀуш долу хӀума, боршаллица, мел долу оьздангаллица догӀуш долу хӀума, ахь хьан йиш яц-кх и тахана. Хьан а яц и, сан яц иза. Вай цхьанний яц иза. А? Баккхийчеран хӀетте-ветте чӀогӀа новкъа догӀу суна. ХӀара баккхийнаш тап аьлла дац, кӀезий хилла Ӏад Ӏаш дац, ас хӀун дийр ду бохуш дац, ахь хӀун дийр ду аьлча, тӀаккха а вен везаш вара иза. Сразу дац са даккха деза, ас хӀун дийр ду цо, олушехь дац, у, вай аьлла дац, сволочь. Ледара ду хьан Делах тешар аьлла дац. И баккхийнаш арабовла безара, бистхила безара уьш, бистхуьлуш бац уьш дац. Эцу молло хӀара аьллий, эцу молло, эцу зудчо ма гуьйтина, ма дац, и бусалба дин чӀогӀа и иза хьан ю, хӀун олу цара цунах, хьажа цӀанах хӀинца хьурмат олу цара, хьурмат олу цара, цхьа хӀума олу цара цунах, дац. И хьурмат де, мурмат де, уьш диний, и шадолу Ӏаьрбой хӀумаш хьа а эцна дац, вай бераш а лелаш дац, вай нохчийн мотт, и нохчийн мотт бийца а цхьа тамашийна долуш ду хӀара дац. Иштта цхьа, примерно, иштта цхьа Ӏаттина дела дуьйцу хир ду-кх ас и хӀума дац, и со нийса ву бохург дац, и сайн иштта го бохург догӀу иза дац. КӀант иштта тӀаккха ала лаьа и сайн тахана таро йолун дела, олу хир ду-кх ас и, дуьйцу хир ду-кх ас и. Тахана и маьрша ву-кх со эцу хӀуманна тӀехь. Селхана вацара со, тахана маьрша ву-кх со и ала, дийца а дац. Лаарх суна иштта хила. ТӀаккха и сайн таро йолун дела дуьйцу хир ду-кх ас и. Баркалла шуна ладогӀарна. Нийса боху ахь, бохучун реза ву со. Адам Ӏехадалар тӀехь дара иштта дӀадоьдуш. Шуна селхана хьахийра кхочохь цхьа Сулим Ямадаев аьлла дац, Дубайхь вийрий дац аьлла, тӀаккха кхидӀа иштта дӀаяхара и тема. Шуна хеза хир ду, шуна хааш хир ду. Сулим Ямадаевс Ӏехийна долу адам муха Ӏехийна цо, форма а яьлла, герз а делла, бераш Ӏехаделлера цунах. И лартӀахь хӀума доций хаьара суна цо лелош дерг дац, кхечарна ца хаьара-кх. Ну, иза юкъа баханера-кх, сан хенанаш а баханера-кх иза юкъе дац цуьнан царний. Ну, и сан хенанаш цхьаберш, суна бовзуш берш дӀабевллера, шен цхьа хьекъал кхаьчна дала, ле муха дала. ТӀаккха цо хӀун дира цунах? И царна дала а делла, уьш до, шуна, может, цул дика хаа там бу, суна хаьа, но цхьа канал доцучу метте дӀа а бигна, эцу меттехь. Юха царна тӀе герзаш тухуьйтина, дукхахберш бегге байира эцу юкъахь дац, дукхахберш бегге байира, юха и герзаш хьала а Ӏийна, кхидӀа дальше яхийтира. Иштта случай йинера эцу накъосто дац адаман. Ӏехийнера цо, кегийрхой буй уьш. Ну, ас ма-аллара, сан хенанаш, эцу хенахь кегий бу уьш, ну, молодёжь Ӏехийнера цо. А и просто ойла йича доккха ма ду, на убой кечбеш бу цо уьш, вукхарна ца хаьа, вукхунна гуш ерг автомат ю шен луш йолу, форма ю. Кхетий, шен нисар ю аьлла, иштта дог-ойла хила хир ю цунна. Иштта Ӏехадо-кх адамо кхечо дац, цхьадолу адам дуй, оццул ямартло ело-кх цуьнга дуй. И Сулим Ямадаев ву-кх и хӀума динарг дац. Цуьнах даьллера-кх и хӀума. Эцу Гуьмсе Ӏаш вара-кх догӀу. Дина хӀума дац цхьа жимне. Осал ву, дийцара цо дуьйцуш дерг. ТӀаккха кхин цхьаъ вара, иза иштта тешнабехк шен накъост ду иза, доверенный волчу тӀехьара тапча тоьхна вийна. Цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна аса. После этого Мансура вийр меттехь чу-кх со, мел йолу парти йовза а йовзуш. Цо иштта ненна а, данна а, денна а дуьхьа иштта постоянно уьш выкладывать яра. Иштта цхьа дац, иштта положение яра-кх церан, шайн тешнабехк бина а, юххера верг а, цӀера верг а цхьаъ вийна, хьийзина а долун дела. Выплёскивать иштта дара цара, ну, слишком осал дац. ТӀаккха, я не знаю, тахана саг, тем более, иштта доверие вечул саг. А накъост вац Мансурин вайтинарг. Иза а цунна кхин цӀера дийна дӀа вевзаш хӀума ма ца хилла. Иштта хьавеана, иштта кхузахь хьо ву аьллера, накъосталла дагадара аьлла, туда-сюда, шен цхьа баьррий, цомгуш баьрра ду шен. Иштта аса хьадалла гӀерташ ша, цундела иштта больницашка а цига а йохуш, цхьа кӀира хӀетте-ветте ма даьккхина цо зудчохь, хетий, вижош, гӀоттуш. Аса Мансурс юьйцуш йолу тема, омра тема яра, омра латтанаш хьадаха деза хьалха ца догӀу бохуш, и дуьйцуш вара де аса. Вот, иза дара-кх цара, ну, цхьа всё равно нагахь замыкать дай, цо уркега бара цо, хетий. Ну, цхьа доверчивый был он, а важа хӀун виццал ас ван цуьнан цӀе цхьа лысый волуш, цунна юххера мел верг овш, видать, дика бевзачох тера дара овш, уже цхьа гена даьлла. Но факт, цуьнца лелаш юххера накъост вац доверенный, иштта ву бохуш лелош чу. Он его ж оцу тӀехьа и тапча тӀехь вийна ву-кх. Цо хӀун а динехь, цо хӀун а аьллехь, цунна тешнабехк бан беш волу саг нохчо вац. Букъ тӀехь болу герз а дехча. ХӀа, кӀентий, и картина муха го вайна? ХӀинца суна муха го и картина, дац иза? Цхьа хӀинца кхара и дуьйцуш долу и вайна а ца довзари, вай дайшна а ца довзари иза, и бусулба дин. И бусулба динна тешнабехке мегаш ду, тешнабехк бан, тӀехьашха тӀекхета мегаш ду. Цхьа шадерг борш мел доцург ду, ткъа тӀехула тӀе боьха хӀума, Лакха ала, вахархо хилла-кх, тешнабехк борш мел дерг. Вайна вай. Ну, и магийна-кх цара, и цхьа мага а деш, ша дац, цхьа керла хӀумаш ду-кх и хӀинца тахана, мел верг хьан чу вогӀуш верг кегий нах, шаьш бусулба нах ду бохуш, дац, дӀонаш беш, дехьа беш, дац, цхьа боьха бег, цхьа маца хилла вайна юкъахь боьха бег лелаеш. ХӀинца оцунна дӀо, иза а дина бах, хьажа Мансурина иза а дина бах велча, со представить де, адам ду-кх иза, дуй, ду, тага а вийна цо, иза, и хӀун адам хила деза, и цуьнан хӀун мышление хила еза. ДӀо ЧК яц, дӀогара хьайогӀуш йолу, ещё 17-х годов хьайогӀуш йолу ЧК яц, цаьрий бен и хӀумаш лелийна а дац тахана вай цӀахь, плотно и хӀума бен лелош дац, и хӀума лелош бацахь дац, борша а ца хета, тӀаккха шайиг голубой ю, уьш а дац, и церан цхьа мерзкий хӀумаш ду иза, тӀехула тӀе дуьйцуш и бусулба дин а ду, и шадерг а мегаш а ду царна, дац. Настолько адамаллех доьхна дац, галдевлла дац, ехат деш дац, и хӀумаш, хӀинца муха эр ду иза, цхьа юьртахь ду вай Ӏаш, селхана эр ду-кх вай, при коммунистах эр ду-кх вай. Цхьа тезет даьлчи, там иштта цхьа тешнабехке хӀума хилчи, я цхьа и тезет даьлла долу иштта цхьа чам боцуш даьлла долу тезет а махкана хаьара-кх вай. Махкана хаьара-кх, чам боцуш долу, борш доцуш долу хӀума. ХӀунех динарг хилла цхьа, хӀинца и долу и поперёк дац, вай цӀахь долу и хӀума дац иза. И ас цхьа дийца а дийцира, 97-м году дац, ещё дац, и лагерш цара йинчу хенахь дац, Хатабер, Матабер, царна и лагерш дӀаеллера, Ойтарара, Суьржа-Эвлара, и шайли тоьлла йолу лагерш дӀа а елла, эццехь бара-кх уьш, кайф тухуш бара уьш, и цхьа копчёный думеш дууш дац, кхахьпанаш еш ма дара. И думеш дууш, Ӏаш хенахь, ас алара, эцу хенахь алара ас, дац. ХӀей, вовший дара а сунна ма ду церан олий, суннат ма ду церан олий, дац. И суннат динарх цара, хӀинца внести динарх цара, дац, и дан мегаш ду, мегаш ю. А хӀинца Европехь болчарах голубой бу хӀуьш йолу, вай, факт ю-кх иза, дац. Факт ю-кх и таханлерчу дийнахь, дац, шайга голубой ю, и шайга а дац, церан бетошка хьаьжча дац, борш цхьа хӀума дац церан царна, дац. Настолько дац, цхьа оскорбить динарх вай, мел долу хӀуманна тӀехь оскорбление ю вайн, тӀееана, белда ю вайн, дац, и чӀогӀа атта хӀумаш, гӀазкхаша лелор дац и хӀумаш, муьжгаша лелор дац иза, и хӀумаш дац. Настолько дац, ЧК-но дац, шен хӀума чекхдаьккхи-кх эца вай цӀахь дац. Вай цӀахь а даьккхи, хӀинца по всей Европе дац, шайн агенташ ваха а ховшийна, шайн кайф тухуш бу-кх и нах. Плотно. ХӀунда бу? Соьга хаьттича, бах аса. Вай даккхийнаш буй, баккхийнаш. Вайгахь денал ца хили и юхатоха. Вайгахь ца хили дистхила а. Вай хӀарий, важий аьлла дац. Вай вешан наивность тайна дац, хьан тӀе вай дац. А вай хӀара хӀокху политикашка дуьйцуш дерг магош хатте, хьажахь цо и бах, вукхо важа бах, хьан ву багӀахь дац. Хьайн доьзалах, хьайн кертах жоп дала дезаш ву хьо аьлла дац, дуьхьало ца йи вай, всё равно вай баккхийчеран бехк бу аьлла хета суна иза. Ну, суна хета-кх. Соьга хаьттича а дац, хӀокху вай баккхийнаш буй, дийна биснарш буй хӀара тахана, бохкабелла биснехь, вуьшта биснехь, вуьшта биснехь, дийна биснарш буй, церан бехк буй иза. Оцу хӀуманна тӀехь чекх ца бовлар, ца алар, бист ца хилар дац, и биснарш а дац тахана йохка а елла дац, оцу Закаевний, вукханий, вукханий юххе а хӀиттина дац, кӀезий а хилла дац, лаххула мара а бетталуш лелаш бу баккхийнаш. Лаххула. И цхьа жимма даржехь валахь, и цхьа жимма а дац, капек йолуш валахь, лаххула мара кхетар ваха а воьдий дац, вахьа а таьӀий дац, хьан вар, ух, сука. И ша дийцина вер вац. Абак, хьо лелаш волчу хенахь дац ахь, и ма дийцара дац, хьарам хӀумаш лелийна вац со, Россия лелаш хин бохуш ахь дуьйцуш ву хьо. ТӀаккха ахь санна дац, хьоьца накъостий ма бара, хьан нохчий нах ма бара, цара ма ца леладора иза. ТӀаккха хӀинца со валахь, аса ма ца леладора. Хьарам хӀумаш хӀокхаьрга хаьттича, оха бусалба нахе дац, къаьркъа мелча хьарам хӀума ду боху. Вай, и хӀумаш шай, важа хӀумаш ший дац, ну, и боьрша доцу хӀумаш-м ца леладора хьуна, хьуна юххехь болчаьрий, вай вукхаьрий, вукхаьрий леладора, ца леладора, и ду бохуш долу и хьарам хӀумаш дац, аьттехьа лелош дацара, юххе дуьйцуш а дацара, долуш а дацара. Хьуна юххехь болу. Всё равно, иштта примерно хьан аьлча воздухаш лелара, иза хьанал хӀума децаре всё равно, кхетий. ХӀунда кого я знал, именно, иштта миллионаш даьхна лелаш. Или уже суна мел вевзаш, уже дийна вац олуш дуй. Кхетий, дийна виснарг по горло, по горло декхарш далуш хилла, цхьа жимма затишье йолушехь, юха а разборкаш дӀайийле, тахана йиш яц церан, Ӏедал кхидерг ду. Каждый раз а биснарш, ну, суна бевзачарах, цара хилам, ем йина цара, гӀаланаш йина, массо а хӀума дина, ну, цунах цара хьабаьлла пайда болуш, суна вевзаш кӀезиг бу-кх царна юкъе. Ас боху, куду а тахана резко ца дечи, я через твоё поколение кхечунна тӀедечи, тӀе ца догӀуш ца дисакъа дуй. Тахана хӀунца ас хьаста иштта ялийра ас цхьа случай, цо иштта Москва Ӏаш, как раз иштта напрягаш, тӀом бала положение йолуш, цул хьалхехь ду а иштта. Хьан чу веана, сан юьртахо а ву, жимох ву олуш, со цуьнца и цхьа накъост веана. ТӀаккха иштта, короче, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, Дала цӀа ваха валар ша, кхузахь всё равно шена нислуш хӀума а дац, цхьа, со обычно кхин цхьа белхаш лелай, нахана белхаш болу меттигаш йолуш тхо а децара, естественно. Цхьа, тӀаккха цӀа ваха иштта ахча а доцуш, иштта положение билет эцчи а бохуш. Цуьнан ахьа хӀун дийца вай? Дукха хан ю иштта. Ша уже почти цхьа кхо бутт бу иштта скитаться деш лелаш. Вот ахьа ва хӀун веанера иштта цхьа накъосто аьлла, хьан веанера гӀуллакх ду аьлла, ша хьан в пути волуш ша хьакхаьчча, аса уже чувуьллина хилла, кхетий. Кхин цхьаъ а я адрес хӀума доцуш, Дела, я кхана тӀекхаьчча а цаьрца Ӏаш. Хьан веана, ас бах, Дала, цӀа ваха, оцу хенахь, 93-й, наверное, год хир ду-кх иза. Цхьа дукха деза децара-кх долларш, дага ца догӀу суна. Ну, билетаха цӀа вахача хьажа аьлла, я дал ему 250, 300 долларов, цхьа примерно. И всё, он уехал, цхьа узмин гина а вецара суна иза. Юха после Первой войны я юха а цхьа хьол, цхьа Михайловский цемент эцара цхьа чӀогӀа дика лоруш. Оцунах юха иштта бизнес, Дербенте перегрузкеш, цигахь сурт хӀоттош, на Баку дӀакхехьичара цхьана гали тӀера доллар хилара тхуна цунах. Иштта момент цхьа, короче, уже арахьа, араваьлча, цига кхин баш лелаш вецара со, всё равно мешаш Ӏаьржа йолуш, кхин со сразу дӀалоцуш вара оцу менташ дуй. И чохь, и тоже, хӀунца задержка хилла, валлахӀи, бакъ ма ду, иштта бепиги, иштта мелкий овш йохуш, кхин цхьаьнгге дийха эхь хеташ, кханий, кханий бохуш, лаьтташ ду тхо. И ван а йогӀий, неӀ туху-кх, звонок туху-кх. Хьайиллича, салам Ӏалайкум аьлча, ва Ӏалайкум салам, со дагавогӀу, ца вогӀу суна, хайтича дукха. Оцу хенахь вийнарг, Дала дӀа аза а дага ма ца догӀу со, бах ас. Иштта ахь оцу хенахь гӀо а дина ша цӀа вахча, мел чӀогӀа гӀуллакхаш хьаладевллера, туда-сюда аьлла, хьал а даьккхина, тысячи долларов охьадуьллуш ву, дӀавала, бах ас, ахь хӀун леладо, представь. Иштта хилла-кх вай хуьлуш верг. Я эту квартиру просто держал, аса вевзаш квартира кхин хуьйцуш яцара аса, последний раз я 99-м его отдал. Ткъа хӀуманна Дала дӀахьеца, дӀа пурам дац, туда-сюда аьлла, короче. Хьаъ, цӀе Алихан шен аьлла, суна хӀета а цо аьлла хигера, суна дага ца вогӀура-кх аса. Иштта хьан дийриг ахь дина долу дика дуй иза? Всё равно цхьана хьан ца дохуш ца иса а гӀерта со. Иштта юккъера жизнь. Тахана, кхана хьан чекхдаьлча, юха а чекхдала меттиг кийра ма а бала. Это не сразу приходит. Сразу тӀекхочуш дерг хьо сразу хьа а лаьцна, хьо чу ца волли, тӀаккха чекхдаьлла меттиг дальше дӀакегадан. Машен лочкъош дерг, кхидерг даш. Вай зала дуй. Зама иштта, хӀетта луьра зама аларх цунна, луьра зама яра хьуна аза. Но вай дӀалела хаьара-кх аса, Ӏедалца дӀабийца мотт карабара-кх дуй. Тахана гойна вай цӀера схьа а аравалийта вац, вай арми хилча а цигахь, йолу Советский Союз евзара хьенан, церан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш девзара хьуна, характерш евзара. После развала вай девллачул тӀаьхьа кхин армиш хилла а яц, цхьацца вообще за пределы арабевлла боцуш берш бу. ХӀинца тем более хьан воккха хуьлуш яхь эцу маьждиге оттуда местная армия аьлла, он ничего не видит, цхьа а грамотность яц. Иштта резко, резко дуй иза вайна цхьа. Вай иштта чекхдевлла хилча, хӀинца иштта ду аьлла, сурт ма хӀоттий, иштта хӀинца до этого состояния хӀума ховцалаг ду аьлла, никогда в жизни не поверил бы, дуй. Но факт, факт есть факт, вай гуш ду кхара. Молодёжь просто е дӀабийца мотт Ӏамабо царна, е а лар дин ца хаьа царна. Это хьуьжарш, маьждигаш, и всё. Хьалха вайра эккхи ара а валли, Дала цу цӀахь дан хӀума дац аьлла. Хьо мича веда, хьайна тӀе веда а ца ховш, Россия дӀа а веди, цхьаъ караварах ахь ма боххур, мичча а дӀакхаьчча дац. Цхьа нахчи цхьаъ ца кхеташ ца висарах. И ца начинал. Йош, кисан ахча хилчи, дӀавала цига, дӀавахача, муха Ӏагу, мичахь Ӏагу, ва ничего себе, бомбёжкаш йолуш подвалаш чу Ӏийна. ХӀума дац ца, лелаго-кх вай, Россия йоккха ма ю. Но они есть, которые... Аба, хьажахь, хӀинца и хӀумаш гина, даккхий нах ду вай, дац хӀинца. Важа а ги вайн, иза а ги вайн, дац, эца а гӀо, окха а гӀо, дуккха хӀумаш ги вайн. ХӀинца даккхий хили вай. ХӀинца тахана, хӀинца хьоьга боху ас. Хьай хӀун бехк хета хьуна таханлера хьал тӀекхачар? Хьо мича хӀуманна тӀехь бехке хета хьуна, я бехке ца хета хьуна цхьанне хӀуманна тӀехь, а? Гер ду ас, со бехке хетар дац, со бехке ву аьлла хета суна, тӀаккха эрг хир ду-кх, со бехке хета суна, сай и хӀинццалц хьадеана долу и адамалла дац ца гайтина. дехьа болчарна, йиши бераш, веши бераш, лулахош, кхечарна, хьалакхуьуш болчарна. И ца гайтина ас, и ца лелийна ас, лелийна хир ду ас, и, ну, дан ма-дарра, эс тӀехьа чекх ца ваьлла-кх со. И хӀокхахь озалуш, догахь озалуш, догахь озалуш, сан бехк бу-кх шорта, бехк бу-кх сан таханлерчу дийнахь. Хьуна муха хета, хьайн бехк хетий хьуна, хӀара хьал иштта тӀехӀоттара, и политически тӀететтичи, вукху тӀететтичи дӀадолуш ма дац иза, дац. Но всё равно вешан бехк хьанна тӀехь, цхьана хӀуманна тӀехь хета ма беза вайн, оццул цӀена хуьлийла ма дац вай. Иштта хьайна хетарг ахь аьлча доккха хӀума дара-кх иза. Абак, ца хезира хьуна я дӀаяьлла хӀара вай, я ца хезира хьуна аса аьлларг? Ойла еш ма вац те, ойла еш. ДӀаяьлла, суна хезаш вуй со? Алло. Хезаш ву. Хезаш вуй? Суна, хьажа вай цӀера арадолуш хилла йолу последний сурт дуй, дог-ойла. До сих пор ю сан оцу чохь йисана. Оцу хенахь вай адам, вай абсолютно всё нохчалла тӀера цхьа а грамм даьлла, кхин хадал гена даьлла ца хетта суна. Иштта со кхуза го тосуш вогӀуш, начале эц АМПК йовш, муьлш бу а ца хаьара, всё равно дӀа а вуьди, митингаш еш, овш лелла, цара деш дерг дина ас. Кхин просто окху заманах Ӏехавалар дуй хӀара, иштта ховцалаг ду аьлла, суна сайн никогда в жизни дагадеана дац суна за такое время, что это так быстро поменялось. Кхин хӀун бехк бу, кхин суна-м ца хета сайн бехк. Я со цхьа а позицеш Ӏакхийсина дӀа а ца вахана, я цига шариӀат кхайкхинчарна юкъе со ца хилла. Чохь кхузахь дерг сайн ма хуьллу вай нохчийн Ӏедалехь. Хьалкхийда хьаьжжа со хьожуш ву. Кхин хӀун бехк бу вай, хӀун дагадара ахь хӀинца, например, хӀун дан диснера вай, хӀун дан дезара вай оцу моментехь? Суна-м ца хаьа, может, кхин сан фантази кхин гена яц цигахь. ТӀемалой шорта нах байина, иза даг чохь лаьтташ ду. Видео гуш шехь а даже, лагах шад хӀоттий Ӏа, хетий хьо. А тахана кхузахь бехк биллина дуккха а нах бу, бехк кхузахь хета суна вай, сайх. Но цхьаъ хьалхаваьлла, цхьаъ улле лелош ву аьлча, цунах Ӏехавалар дуй, иза бу-кх сан бехк суна хета. И цхьа, муха эр ду иза, цхьа юьхькӀам ца хуьлу, хьо, делахь сан кхин бехк ма бац, со иштта лелла ма вара, иштта ма дара, иштта ма дара аьлла, и цхьа, и дӀадоьрзуш далахьара, юьхькӀам хир бара эс тӀехь. ХӀинца и, хӀинца соьга хаьттича бах ас. Суна гина, хьуна гина иза. О, 97-й годехьа дӀадолийна. Вахар Хо, сабурне хьан дашо кхин хьажла. ХӀинца хьайн, хьажа сан, царна коротко вопрос, цхьа деха ца дуьйцуш дуьйцуш ду вай. ХӀинца хьуна хьайн бехк хилар, хӀун дина, хӀун аьлла хета хьуна бехк? Хьайн коротко дийцахьа вайна. Кхин дийца дуккха ма дац цига. Хьайн бехк хӀун аьлла хета? Суна хӀинца сайн бехк хеташ ву-кх со хӀинца, чӀогӀа хета суна сайн и бехк. И дӀо 97-й годехьа, да, шариатский гварди дӀахӀоттий, судиш дӀахӀоттий, царна дуьхьало ца йи ас. Царна абсолютно дац, ваха кегийраш бу, эццахь со, нах бу, соьгахь возможность ю, соьгахь, суна тӀехӀиттина, тӀехӀуьттур болуш накъостий бу, кхидерг ду, кхидерг ду. И сан пачхьалкх ваха а кхоьссина, вуьш а, вуьш а, вуьш а дац, и шайн шариатский гвардиш йина, шайн жамаӀаташ йина, и движениш йина, сан къоман тӀехь и лелла болу дуьхьало ца йира ас, дац. Ас нахана дац, гӀарчӀера ваха ца кегбира ас уьш, дац. Сайн нах царний ара а ваьлла, дац. Церан хӀума чекхдалийтира ас, дац. Ӏад Ӏийра со. Таппел Ӏад Ӏийра со, дац. Дела, хӀун дийр ду бохуш, дац. ХӀара бусулба дин дукха кхара дуьйцуш дерг бохуш, дац. Ӏад Ӏийра со. Хьан везаш вацара со, суна сов чӀогӀа бехке хета, со ма тӀехь дац, хӀокху хьалле ца даьлла хила тарлора, со, хьо, вуьш, кхин верг шайн нохчийн дог-ойла йолуш болу нах ара а бевлла дац, эцера, эца нехан дӀаешшехьара дац, тхан государство тӀера шу девр дац шуна, Асланега а ца хьоьжуш, вукхуьнга а ца хьоьжуш, цхьаьнгге а ца хьоьжуш дац, вай арадевллехьара, суна лично сайн бехке хета и дац, эца наха а дац, кега а дина а дац, юха Европе хьа а баьхкина, тахана а уьш кега а беш, буьтуш бу вай, бехк муха бац вай, дер бу вай бехк. Вай баккхийчеран бехк хета суна, я эца хӀуманна тӀехь дац, эца хӀумма йоцучу хӀуманашка дац, вешан хӀума кегадайти вай, вешан бераш а дохкийти цаьрга дац, суна чӀогӀа бехке хета, сайн хӀума суна иштта хета. ТӀаккха сайн хенара болу нахе массеран а бехк бу аьлла а хета суна, эца хӀуманна тӀехь. Делахь, вай къоман бехк бу, каждыйчун шен бехк хетара нормально. ХӀунда аьлча къам дац, годами хӀаллакдеш, охьатаӀадеш, кӀадло, саг кӀадло, цхьа момент яьлча, иштта, короче, духийна-кх цара вай, дац, и шадерг иштта хӀаллакдина, и тӀемаш ша мел долу хӀума кӀад а делла, и некоторые вещи, моменты упустили, бехк вай къоман бехк бу-кх вай каждыйчун. Цхьана агӀор бакълоь, цхьа проблема яц. Бу абург, ас цунца олу дон, валлахӀи, шариӀат цара кхоьллина, я хӀун ю ховш. Вообще понятия не было у многих, но суна ца хаьара-кх хӀун ю даже, дуй. Хьол три торчка царна расстрел йина суна гича дац, а там полностью дӀалаьцна площадь йолуш ма ду цигахь. Ва, эцциге я хӀун аьлла шу, хӀун расстрел ю? По шариату. ХӀун эцциге хаьна, хьахо суна первый раз шариат хетайо. Суна даже аз, цара аз изменить дини, ер дини, вообще шарӀ хӀун ю хаьа саг вац со, Даллахь вац. Берк бу сан, иштта дин дуй, ца Ӏамор. Может быть. Делахь, Аббас, вайн там. Естественно, вай адам эцхьан гӀийла долуш, тӀом дӀабаьлли, я момент йолуш, каждый юха шай хӀусамаш кхин метта яло гӀерташ, мы там просто кхин хӀуманаш дуй, всё остальное откинули, а меттадаккха гӀерташ, уьш метта гӀишлош, кхин метта ялош, йоккхана ма ца йитара цара вайн, кхетий шу. Эцхьан даже никто это не знал, не догонял. Даже это Конституцию даже не догоняли люди. Амма дуй, ду дера, адам бехк бу, ну, если тахана санна вай ацхьан хӀун дуй, мила дуй ховш хилла, 100% я уверен, аз цигахь вай разнести ягара, мел ерг дуй, адамо шаьш. Скосили бы подряд. А вуьшта хьалха бевлла гвардия юй, хӀунехь динарг юй бохуш хилчи, цара цхьа болх лелабо бохуш. Ӏаш ма ву цигахь хийла, суна бевза тӀемало бу, тӀом чекхбаьлча, всё, герз хӀума охьа иллина, вышли точно так же с этими же бедными населениями шен гӀишлош еш. Юха а шен, Алла, цхьана Москва кхечахь охьакхевссина болх хьавенарг дӀаюхавоьдуш. Аза ма юй иза. Это, и там очухаться ца дайташ, долин дина хӀума ду а вайн. А если б тогда знали бы, он, Конституция цара хоьцний, ца хоьцний, хӀун юй, демократия юй, это вообще мало людей знали тогда. Лишь бы тӀом дӀабаьлли, сецций, хӀума дара-кх вайн. Конечно, да, Аббас. Массеран бу, естественно. Вот и тӀом дӀабаьлча нах паргӀат бойлар, паргӀат ма бойллехь, потихоньку, потихоньку вообще цхьанна кхетар воцуш, саг кхетар волу дӀахийцалара шадерг, расслабиться дира массара. Хулим кӀаддал адам шайн садоӀа ма лаьй, восстановиться дан ма лаьй. Оцу моментехь Иштта, короче, хӀаллакдира цара потихоньку. Сан, аба. Я иза, действительно, ахьа ма баххара дац иштта, тишделла дара вай, гӀийла дара вай, дац, даже и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь вай керта ков тиш дара, дедда доьшуш долу жӀаьла а дара тишделла, цицка а дара тишделла, шайга тиш яра вай, дац, нах а иштта боьхна бара, иштта боьха а боьхна дац, и тӀемаш бинарш ахьа ма баххара дац, хьуна юххехь, суна юххехь, шаберш болуш бара уьш, уьш шайн герзаш вахьа а дехкина дац, эцу наха, эцу кибичкалахь е, эцу гӀалахь кибичка е, эццехь эжка ду шуна аьлла, дӀогахь Ӏуьргаш ду шуна, вуй, вуйра вай йоккхуш, конденсат яккха шай аьлла дац, шайн жамаӀат шина. Да, адам тӀаьхьакхуьуш дацара, ну и тӀера болий те бохург дара сан и бехк, тӀера болий те вайн дац, тӀера долий те вайн и дац. Балахь, ца балахь, уже всё, история дӀаяьлла хан ю, но цигахь уггар хала дерг хӀун дара, конкретно всё, аса дӀанисда царна дуьхьал, тӀом бан аьлча, закон дӀахӀотта гӀиртинарг цара тухий, вай дӀаваккхара, Култиго, Дала гечдойла цунна, иза а кхин цул хьалха хилларг а, уьш конкретно нисдан гӀерташ бара, ну, цара нисдан гӀерташ верг вай дӀаваккхара. Это, цунна юха а ма бевий, иштта цунна накъосталла даг ду аьлла тӀаьхьахӀиттина. Ахь иштта моменташ муха эггара ахь, как ты мог это обезвредить? Цхьа йов, иштта хӀуманаш, даже юха, аба, боху, хӀун ду аьлча, тӀера долий те вайна боху дара сан. Ну, иштта а хилла, иштта а хилла, ну, тӀера долий те, а? ТӀера долуш ма дац и вайна. Ас ца хаьа, бакъдерг дича, ас тӀера дала ца дала, ас, я не знаю, каждый по себе должен судить. Ахь ма бохура, ахь на себе щас. Ну, хӀинца вайн коьртаниг хӀун ду хаьий, и